Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen, amen, amen. Woayɔe be ŋkɔ be. On l'appellera miracle. Woayɔe be ŋkɔ be. On l'appellera miracle. Woayɔ ɖela Yesu be ŋkɔ be. Sauveur Jésus sera appelé miracle. Miracle, miracle. Amen. Amen. Ɖaseɖiɖiawo xɔ game na Les mí. témoignages nous ont pris assez Wa de mi temps. ɖe kuku mi ŋgba bi dzi do mɔ. Alors ne vous fâchez pas, s'il vous Do plaît. woe zɔ na ame ene atɔ Alors, tete. salut du monde, c'est quatre. Be cinq Yehowa personnes. ve nu bena ele agbe eye wole toa dzi le ŋdi ya. Dieu a fait grâce, il vit. Ame ame ene tete. Ame ame ene tete. Ame ame ene tete. Ame ene tete. Ame ame ene tete. De na ame ene tete. Ame ame ene tete. Au moins quatre personnes. Ye ame ame ene. Quatre personnes, le Seigneur t'a fait grâce et en vie, présent dans ce camp. Odzo va le doe na amewo ame ame ene lo. Quatre personnes. Il y a les gens qui le font plus que quatre Ame personnes. ene tete. Quatre personnes. Ame ame ene tete. Praise the Quatre Lord. personnes. Alléluia. Ame ene tete. Au moins quatre personnes. Ame ame ene. Au moins quatre personnes. Ame ame ene tete. Au moins quatre personnes. Ame ame ene tete. Au moins quatre personnes. Alléluia. Amen. Apôtre soyez béni. Ame ame ene tete. Au moins quatre Soyez béni. personnes. Amen. Amen. God bless you. Meɖe kuku me na mi asi le gbɔgbɔ Je me vous ɖa. serre la main spirituellement. Mi xɔ nye asi nana le gbɔgbɔ me ɖa. Je vous serre la main spirituellement. Le Yesu ƒe ŋkɔ me na mi asi ɖa. Oh, Jésus, Amen. je vous serre la main. Mi gbɔ amen sesẽ ɖe. Et tous dire Amen là où vous êtes. Edzro be mana mi asi ɖeka ɖeka. Alors j'ai vraiment souhaité vous serrer la main un à un. Gake ale mi sɔgbɔ ta. Et vu le nombre, Apostol Paul gblɔ bena egblɔ na Korintotɔwo be yeme le wo gbɔ le ŋutilã me o le vɔ gbɔgbɔ mea ye le wo gbɔ. L'apôtre Paul a dit aux Corinthiens que physiquement il n'est pas présent avec eux, mais spirituellement ils sont unis et il est présent avec eux. Ta me na mi asi le gbɔgbɔ me. Amen. Alors je vous serre la main spirituellement. Amen. Amen. Meɖe kuku mía bɔbɔ nɔ anyi Humblement, assoyons-nous. le gamea ŋuti. Alors vu le temps, To kuku ɖeɖe me mi wɔ ɖeka kple mía do gbe ɖa. veuillez vous incliner dans cette prière. Papa mi da akpe na wò. Papa, nous te remercions Ɖe wò amenuveve la ta. pour ta grâce, Ɖe wò lɔlɔ ta. pour ton amour, Ɖe wò dɔmenyonyo ta. pour ta bonté. Egalɔ̃ mí Tu nous aimes eye eƒo nu va yi. et tu avais parlé Egbakpɔtɔ le ƒo nu et tu continues d'en faire eye egba le dza ƒo nu. et tu vas encore le faire. Tso gba ɖe gbe ma kea Et depuis des âges, ame ko ne zãna. ce n'est que l'homme que tu utilises. Papa wò lɔlɔ ɖoɖo na me ta. Pour ton amour que tu témoignes, Egakpɔe be yeagazã kplu suetɔ yawo. tu as jugé utiliser les moindres de ces coupes. Enye be míawo mi nyo ta. Il n'est pas synonyme de perfection, Amenuveve o ta. mais c'est par ta grâce. Mi ɖe kuku míawoe Nous nye te si. supplions, nous voici. Papa Père, wɔ mía ŋuti dɔ ale dze nuwoe. utilise-nous comme tu le Wo désires. dukɔwo le to dzi. Ton peuple est à l'écoute. Eya ta to mía Et dzi donc, eye utilise-nous naƒo nu. et parle. Amen. On dit Amen. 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 Oh, meɖe kuku me be amen. Amen. Disons. Me be amen. Disons Amen. Me to míaƒe tɔ kpakple mía ɖela Yesu Kristo dzi eye medo fi ɖa ŋdi nyuie na mi. Amen. Par notre Seigneur et Sauveur Jésus, je vous adresse la salutation fraternelle matinale du vendredi. Enye dzidzɔ gã ɖe nam Et c'est pour moi une joie be inouïe eƒe enyia ƒe gbedodoɖa Mawu kplɔ wò ele afi ya me le afi ya. Amen. Et quand ce réveil spirituel et de guérison du mois d'août, Dieu t'a conduit, Dieu m'a conduit, et nous sommes tous ici. Mi katã ye dze ƒea gɔme. Nous avons tous débuté l'année. Ye mina si mía nɔnɔwo le eƒe yeyea me bena lãmesẽ agbedzidzi ye mi biɔna mía nɔnɔwo vɔa egbe yawo lekea ame geɖewo dzo menye míawoe nyo wo ameawo o menye míawoe nya nuwo o menye mi vɔ Mawu wo tsã o gake amenuvevetɔa ele agbe nye hã mele agbe. Amen. Nous avons débuté cette année avec beaucoup de personnes. Nous nous sommes serrés la main, se souhaitant les meilleurs vœux de l'année, vœux de santé, vœux de prospérité, vœux de longévité. Mais malheureusement, plus d'un ou beaucoup de ces personnes, certains ne sont pas sur la terre des vivants. Il n'est pas question que nous sommes meilleurs qu'eux. Nous avons craint Dieu, que nous sommes bons qu'eux. Mais c'est par la grâce de Dieu et par l'amour que Dieu nous témoigne que nous sommes en vie cette matinée. Eye egbewo le dza xɔ ame aɖewo woado nu na wo eye woadzra ame ɖewo ɖe teƒe mamlɛa le sɔ. Et Vɔa aujourd'hui, nye kple wo la mi le agbe ye mi le toa dzia asi yi ke wole dza na le kuteƒe na amewoa wo ŋutɔ ele agbe ena nɔ wo be vi ena ame vevi ɖe le afi ya ye ŋuti megblɔ na wo be nasi ame ɖe be woyra wo be ne va to ya dzi. Amen. Amen. Alors, toi, tu es en vie. Aujourd'hui, la dépouille mortelle, ou bien les dépouilles mortelles de certaines personnes seront reçues dans leur maison. Et demain, lendemain, le samedi, ils seront rangés dans leur dernière demeure. Mais toi, les salutations d'usage qui auront lieu lors de ta veillée funèbre, toi-même, tu es en vie. Et cette matinée, c'est la raison pour laquelle je t'ai dit, ne serait-ce qu'à quatre ou à cinq personnes, dis-lui que tu es béni d'être présent cette matinée sur la terre des vivants et dessus quoi? Sur le sol du camp de prière, Jésus est la solution. Oh, amen. Pour dire amen, s'il te plaît. Edɔ yi lém nelia ame yiwo ku geɖewo mele dɔ hã o. La maladie dont tu souffres, il y a beaucoup de personnes qui sont mortes sans souffrir de cette maladie. Ne woʋu ŋku na wo ye va kpɔ avu yi futɔ le wɔ le agbewo ŋuti le gbɔgbɔ mea edzi wo wu amewo vɔ gake Mawu la gbewo ɖe te. Amen. Amen. Bien-aimé, si on t'ouvre les yeux et tu vois comment l'ennemi est enragé contre ta vie, il t'a cherché plus que d'autres personnes. Mais malgré tout cela, il a préservé ta vie. Ele nu me tom ya. C'est vrai, tu traverses les épreuves de la vie. Gake Mawu la nu ɖeka ɖe wò futɔwo. Cependant, Dieu a caché une chose à tes ennemis. Ye nye gbɔgbɔ wa. Oh, amen. C'est ton souffle de vie. Ne ɖewo kpɔ fi wo lea anye ne woatsɔe. S'ils avaient découvert là où se trouvait le souffle de vie, ils iraient le prendre. Womakpɔe gbe womakpɔe sɔ. Amen. Ni aujourd'hui, ni demain, ils ne le verront. Le woabe gbɔgbɔ mea. Dans leur pensée, dans leur esprit. Wò to yi wole mɔ kpɔm na. C'est ton rabaissement qu'ils veulent. Wò ku wole mɔ kpɔm na. Ils s'attendent à ta mort. Wò gbegblẽ wole mɔ kpɔm Ils na. s'attendent à ta ruine. Vɔ eyi ne bu mɔ va to ya dzia. Mais dans ton égarement, et tu t'es retrouvé dans ce camp. Anyo aganyo ɖe dzi. Amen. Tu réussiras encore et encore. Nu yiwo medzi be yewoakpɔ wa woanɔ agbe akpɔe. Amen. Ce qu'ils ne voudraient pas voir, ils resteront en vie et verront ces choses. Geɖewo be ne ye lia ye makpɔ o mava nɔ anyi tsã o vɔa nu yi nɔ anyia ava me na o. Amen. Il y a plusieurs de ces personnes qui ont dit que de leur vivant, ils ne verront pas ta destinée s'accomplir. Et en vérité, ils ne vont pas vivre, mais ta destinée s'accomplira au nom de Jésus. Enye ataŋuwo ka ɖe ŋuti o. Et c'est un défi qu'ils t'ont Be ne lancé. ya ye le agbe. Que si lui, il est en vie, Ye makpɔ o na nye nu ya leke o. il ne te fera devenir telle chose. Viwo manyi leke o. Tes enfants ne seront pas telle chose. Foyer wo manɔ leke o. Ton foyer ne sera pas dans telle condition. Ke ma menye ye o. Alors ce n'est pas lui. Ye ŋutɔ gblɔ nya ɖe. Lui-même, il a déclaré une parole. Be ne ye lia. Il a dit que s'il est là vivant, Ye makpɔ. il ne fera pas cela. Bɔn ne meva nɔ anyi wa. Alors bien aimé, s'il n'est pas là, Ela va me. cela va s'accomplir. Ta mele dza nɔ anyi tsã. Amen. Pour cela, il ne va pas vivre aussi. Vɔ o ya anye nu yi na nye. Amen. Mais toi, tu deviendras ce que tu dois devenir. Ŋugbedodowo ava me na. Amen. Les promesses te concernant te seront accomplies. Ne le afi ya le se gbenya ne di ŋuti o nenema. Si tu es ici et tu m'écoutes, ainsi soit-il dans ta vie. Ame veviwo na Mawu me ɖe kuku mi gblɔ amen. Amen. Précieux de l'Éternel, veuillez dire amen. Fi ya gbedoɖaƒe menye tsɔtsi ye o. Ce lieu est un camp de prière et non une église. Eye ne mi fia nu tso nane ŋuti gɔ hã míewuna nu kple gbedodoɖawo. Alors, peu importe le thème d'enseignement, nous finissons toujours par de fortes requêtes de prière. Maɖe kuku gã ɖe. Alors, s'il vous plaît, Be mitsɔ tanya ɖe na kɔsiɖa ya eye tanya le ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe agbalẽ. Eta 50 be kpukpui 80. Nous avons retenu un terme pour ce réveil spirituel et de guérison qui se trouve dans le livre des Juges, le chapitre 13, le verset 18. Ye ƒome aɖe nɔvi madzime wotso Efraim be tome. Et voilà une famille qui a vécu dans la stérilité, qui vient de la tribu d'Éphraïm. Eye edu yi me wole le Efraim be toa me ye nye Zora. Et la ville dans laquelle il se trouvait, dans la tribu d'Éphraïm, s'appelle Tsoréa. Zora. Tsoréa. Eye eyi me ke wole fi ma wotso Dan be ƒome me. Et étant même dans cette ville, la famille est issue de la famille de Dan. Eye evi menɔ wo si o. La famille était sans enfant. Biblia meyɔ ƒe nene ye o. La Bible n'a pas précisé le nombre d'années de Va stérilité. Wobe nyɔnua tsi ko. Mais il est dit que la femme est restée stérile. Ye Mawu va ɖo ŋku wo dzi. Et Dieu s'est souvenu d'eux. Ye wòva na wo vi. Il leur a donné d'enfants. Le abɔ me le agble me. Dans un jardin, dans le champ. Menye eyi gbedoɖaƒe ye o. Ce n'est pas dans un camp de prière. Menye be va le ŋutsidzi dɔ wɔm Non ye o. pas qu'elle est allée observer un programme de jeûne. Mawu ƒe lɔlɔ ɖoɖo na me. L'amour que Dieu témoigne à l'homme. Agbleme nyɔnua le le ebe abɔ me Mawu dɔla va. La femme était dans le champ, dans le jardin, quand l'ange de Dieu l'a visitée. Ne va me be ame le agble me ye Mawu ɖo lɔlɔ nɛ wɔ nu nɛ ye wo ya ene dzo le yovo de Afrika be duwo me edzo le aƒewo me le Togo be kɔnawo me va le gbetsi ya me le gbe dom ɖa ɖe ame yi le agble me mele gbe do ɖa Mawu wɔ nu nɛ ɖe wo ame yi va le gbe do ɖa ɖe Mawu ma wɔe na wo ma hã. Ah, il me le fera. Alors, bien-aimé, si quelqu'un est dans son champ, dans le jardin, et qui n'a pas prié, et Dieu, dans son amour qui témoigne à l'homme, l'a visité et lui a fait du bien, qu'en serait-il bien? Combien à plus forte raison, autant pour moi, combien à plus forte raison, toi qui as quitté un pays occidental, un pays oriental, et tu es venu dans un camp de prière, observer des jours et des prières, comment est-ce que Dieu ne se souviendra-t-il pas de toi? Ta awɔe na wo elabena wo ya la enua ŋutɔ dzi gbe ne va. Dieu te le fera parce que toi, tu es là pour chercher la solution à ce que tu cherches. Ame sia ame le nane dzi ye wòtso le ebe aƒe me gblẽ aƒewo me nyuie ɖi abatsiwo nyuie ɖi exɔwo nyuie ɖi ye ne va le gbetsi ya mea wò dzodzo la nukunu adzɔ le agbe me. Amen. Quiconque est à la recherche d'un bien dans sa vie a quitté sa maison luxueuse, a quitté son lit confortable et s'est retrouvé dans cette brousse à la recherche de ce qu'il veut. Après ton départ, laisse-moi te dire, il y aura le miracle dans ta vie. Meɖe kuku nanewo menya tsɔna na ŋutilã ya o. Bien-aimé, excusez-moi, il y a des situations qui sont insupportables à ce corps. Ŋutilã ya nanewo menya tsɔna nɛ o. À ce corps, à cette chair, il y a des situations qui lui sont insupportables. Labe míabe dzeƒeawo míabe gazeawo míabe kpaloawo fiwo mi nɔna ɖuna nu nunua nu la mate ŋu sɔ abe míabe aƒe me o. Les toilettes, là où nous dormons, là où nous allons manger, ne peuvent pas être comme nos différentes maisons. Gake blema ŋkekewo me va yia. Mais de par le passé, Ne xlẽ Mawu nya. lorsque tu lis la Bible, Yesu kplɔ amewo yi gbea dzi. Jésus amena les gens dans la brousse. Womekpɔ zikpe o. Ils n'ont pas trouvé de chaise. Egbe mumuwo dzi wonɔ. Ils étaient assis sur des herbes verdoyantes. Eye woma abolo na wo. Et du pain leur avait été distribué. Bɔn wodzo kple dzidzɔ. Ils sont repartis avec la joie. Miame yiwo va le fukpe le gbe ya mea. Vous qui êtes venus dans cette brousse et vous souffrez, Meka ɖe dzi na wo be. je te rassure. Mawu awɔ wo dzimedzidziwo na. Amen. Dieu te fera les désirs de ton cœur. Bebe Mawu awɔ wo dzimedzidziwo na. Amen. Dieu te fera les désirs de ton cœur. Ya ta meɖe kuku míaxlẽ ŋdi ya ƒe mawunya kpukpui le Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 5 ƒe kpukpui 40 me gblɔ mawunya ya nyitsɔ va yi le kɔsiɖa ŋdi le kpukpui 50 40 kple 50 avɔa míaxlẽ kpukpui 40a ɖeɖe dzia le gamea ŋuti. 1 Jean chapitre 5, le verset 14. J'ai eu à prêcher déjà ce passage, mais c'était les versets 15 et 16. Mais cette matinée, ce serait seulement le verset 14 à cause du temps. 40 kple 50 me xlẽ nyitsɔ va yi. Oui, c'était 14 et 15 l'autre fois, mais cette matinée, ce serait seulement le verset 14. Eye dzideƒo si le mía si le egbɔ la enye esia bena ne míebia nane la eƒe lɔlɔ̃nu la eɖoa to mí. Amen. Amen. 1 Jean chapitre 5, le verset 14. Nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Amen. Eye nye ɖeɖefia si apostolo Yohanes si nye míaƒetɔ Yesu Kristo nɔvia enɔ ɖeka vevia ye wògblɔ eye woxɔ ɖeɖefia ya. Et c'était donc la révélation que l'apôtre Jean, qui était donc enfant de la même mère que Jésus, a reçu et l'a partagé avec l'Église. Yohanes ƒe agbalẽa Le livre de Jean. Egbãtɔ kple velia Yohanes yi ke ŋlɔe la eye ke ŋlɔ nya ɖeɖefia ƒe agbalẽ. Le livre de 1 Jean et de 2 Jean et 3, c'est lui qui a écrit encore le livre de Révélation. Eye Mawu ɖe nua la fie ye wole gblɔ na kristotɔwo le blema. Et Dieu lui a montré des secrets qu'il partageait avec les chrétiens de par le passé. Be dzideƒo si le mía kristotɔwo si la Il dit l'assurance que nous, les chrétiens, nous avons, eya nye be ne mi bia nu ɖe la ewɔnɛ. Si nous lui demandons quelque chose, il le fait. Ne mi bia nu ɖea ewɔnɛ. Si nous lui demandons quelque chose, il le fait. Egbalẽ dza wɔe na ame ɖe fifi. Amen. Il va encore le faire à quelqu'un. Ne mi bia nu ɖe ewɔnɛa Si nous lui demandons quelque chose, il le fait. Si gɔme nye be Cela veut dire menye ɖewo li ewɔnɛ ya ɖewo li mete ŋu wɔnɛ. Alors qu'il y a des choses qu'il arrive à faire et des choses qui lui sont impossibles à faire. Ewɔna nu sia nu. Il fait tout. Ta mi gbalẽ dza do gbe ɖa fifi. Nous allons encore prier maintenant. Nu ka dim ne le? Que cherches-tu? Ƒe nenie ya? Il y a combien d'années déjà? Dzideƒo ɖe le mía si Nous avons une assurance. Be ne mi bia nu ɖe la Mais si nous demandons quelque chose, ewɔnɛ. Il le fait. Ame si ye wɔnɛa ye nye Yesu ƒe nya gblɔm wole. Celui qui le fait, c'est Jésus dont il parle. Ye nye Mawu fofo ƒe nya gblɔm wole. Il parle de Dieu le Père. Ye nye gbɔgbɔ kɔkɔea ƒe nya gblɔm Il wole. Parle du Dieu le Saint-Esprit. Ne nya xɔe dzi se Alors si tu crois en lui, be Yesu Kristo ku que Jésus-Christ est mort, ye ŋkeke tɔ gbe et au troisième jour, Mawu fɔe ɖe tsitre Dieu l'a ressuscité, ye nenye vi nɛ la et tu lui es un enfant, eye nenye be agbe mavɔ sɔ asiwò la et tu sais que tu as déjà la vie éternelle, le agbe mavɔ megbe la après la vie éternelle, dzideƒo le mía si nous avons l'assurance be ne mi bia nu ɖe la que si nous lui demandons quelque chose, ewɔnɛ. Amen, il le fait. Ame kɔkɔ meɖe kuku mi gblɔ amen. Veuillez dire Amen, les saints. Nu gbegblẽ ko Mawu mewɔna. Dieu ne fait pas de mauvaises choses. Ɛɛ abiɔ nu gbegblẽ Mawu Demander quelque chose qui est mauvaise, Mawu mawɔe. Dieu ne va pas le faire. Vɔ nu nyuie Mais du bien, papa medzi be maɖe srɔ̃ Père, je veux me marier. Elabe mele tsi. Parce que mon âge avance. Papa medzi be madzi vi. Père, je veux avoir d'enfants. Papa Père, meyi suku medzi be makpɔ dɔ. J'ai étudié, je suis diplômé, je veux avoir d'emploi. Evinyewo tsi Mes enfants sont âgés, woɖo la ɖe srɔ̃. Ils doivent se marier. Papa foyer nye Père, mon foyer, evie menye na o. Je te suis un enfant. Foyer yi me mele la ele si mele mele dzomavɔ Le ne. foyer dans lequel je suis, c'est comme l'enfer dans lequel je vis. Medzi be natrɔe na. Je voudrais que tu m'apportes la restauration. Papa meɖe kuku na o. Père, je te supplie. Medzi mato le xɔ haya me. Je vais sortir de la location de Medzi chambre. matso aƒe nye ŋutɔ manɔ Je eme. vais bâtir ma propre maison et y habiter. Papa medzi be mato le zokeke nye ya dzi. Père, je veux me débarrasser de cette moto que je conduis. Medzi bena Je veux nakpe ɖe ŋutinye mazã ʋu makɔ lɔ vinyewo míave subɔ. Que tu m'aides à avoir un véhicule avec lequel je prendrai mes enfants pour venir t'adorer ou te servir. Papa medzi naɖem le fɛ me. Père, je voudrais que tu me libères de la dette. Be mato le fɛ me. Que je sorte de la dette. Papa medzi nakpe ɖe ŋutinye Père, je désire que tu m'aides mato le ahedada me. À sortir de la pauvreté. Ye wòagbe be ao. Il va refuser et dire non, Nyemawɔe oa. Ne pas le faire. Ye wòabe ao nyemawɔe o. Il va dire non, je ne vais pas le faire. Nɔ fɛa me. Restez dans la dette. Nɔ vimadzia me. Reste dans la stérilité. Nɔ dɔlélea me. Reste dans ta maladie. Nɔ ayaɖuɖua me. Restez dans ta souffrance. Awɔe nenema. Va-t-il le faire ainsi? Ao. Non. Apostoloa le gblɔ be dzideƒo si le mía si nye be L'apôtre déclare l'assurance que nous avons est que ne mi bia nu ɖe la si nous lui demandons quelque chose, ewɔnɛ. Il le fait. Ewɔ amewo tɔ va yi. Il a fait pour les gens. Gblɔ be eɖo dzinye. Dit, c'est mon tour. Gblɔe kple kakaɖedzi be eɖo dzinye. Déclare. Avec assurance, c'est mon tour. Zi etɔ̃lia be eɖo dzinye. Donc la troisième fois, c'est mon tour. Halleluya. Amen. Amewo le ɖi ɖase le to ya dzi. Les gens rendent des témoignages dans ce camp. Nu si ɖo kpe dzi be ne mi biɔ ŋɖe wɔ nɛa. Alors ce qui donne assurance que si nous demandons quelque chose, il le fait. Ne se amewo ƒe ɖaseɖiɖi la. Parce que tu écoutes les témoignages des autres. Ezu dzideƒo na mi. Alors cela nous donne l'assurance Be ewɔ ame ɖe tɔ ela te ŋu wɔ tɔnye tsã. Qu'il l'a fait à quelqu'un, il peut me le faire aussi. Ɔ ame tiatiawo ame yayrawo ne gblɔ amen. Et les élus et bénis disent Amen. Ame aɖewo gblɔna be. Il y a certains qui disent, Nanewo li Mawu awɔ nanewo li Mawu mate ŋu il y a wɔ. Des choses que Dieu veut faire et il y a d'autres choses que Dieu ne peut pas faire. Ye be ŋkɔ nye ewu nuwo katã. Son nom est l'omnipotent, Ɛhɛn. Ye be ŋkɔ nye ewu nuwo katã. Celui qui dépasse tout. Naneke meli Il n'y a rien si mate ŋu wɔ. Qu'il ne puisse faire. Ye ŋuti hadzidzia bena C'est ɖe. pour cela le cantique déclare. Naneke meli o si Mawu mate ma wɔ o. Il n'y a rien que Dieu ne puisse faire. Awɛ ye wa de kona. Il le fera jusqu'à l'accomplissement total. Mebe naneke meli o si Mawu mate ma wɔ Il n'y o. a rien que Dieu ne puisse faire. Ye wa de kona. Il le fera jusqu'à l'accomplissement. Do gbe ɖa. Maintenant, Ye na xɔe se ko. Et crois seulement. Gbadzi. Patiente. Ye na xɔ. Espère. Nu sia nu si. Alebia ye. Bebe awe. Ye Jusqu'à l'accomplissement. Do gbe ɖa. Ye na xɔe se ko. Gbadzi. Ye na xɔ. Bebe nu sia nu si. Ya ye ah. Enɔnye etɔnye ame vevi ɖe ne Mawu nu ka ye le hiã wòm. Papa, maman, précieux de l'Éternel. De quoi as-tu besoin? Nu ka ye le hiã wòm. De quoi as-tu besoin? Elabe Biblia le Parce que gbɔgblɔm la be Bible déclare. Oh, alléluia. Amen. Ebe dzideƒo le mía si. Nous avons l'assurance. Ne mi biɔ nu ɖe wɔnɛ. Si nous demandons quelque chose, il le Be le fait. nane dzi ne le nane dzi. Je cherche quelque chose, tu cherches quelque chose. Gblɔ tɔwoa ne fifi. Dis-lui ce que tu cherches. Be mi se le wo nyame be. Nous avons écouté dans ta parole que Ne mi biɔ nu ɖe wɔnɛ. Si on te demande quelque chose, tu le fais. Wɔ tɔnye nam. Fais-moi ce que je cherche. Ame sia ame ne do gbe ɖa nɛ. Chacun prie maintenant. Gblɔ wo dzimenyawo nɛ. Dis-lui les sujets de ton cœur. Do gbe ɖa fifi dze. Oh, prie maintenant, s'il te plaît. Ame sia ame ne gblɔ be nya ɖeka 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 ɖeka. Que chacun dise ses sujets un à un, un à un. Wo dzimenyawo. Les sujets de ton cœur, Wo xaxawo. tes difficultés, Wo fenyawo. les fardeaux de dette, Wo vimadziwo. la stérilité, Wo yometsitsiwo. les persécutions, Vlododo gbɔɖiame koko. diffamation, l'opprobre, les moqueries, Dzudzu kple alɔmeɖeɖewo. les insultes, les railleries, Ŋukpewo. les hontes, Sɔmaɖemaɖe ahedadawo. le célibat, la pauvreté qui t'accable, Wo srɔ̃ɖeƒe be nyawo. Les sujets de ton foyer Wo conjugal, vimadzinyawo. la stérilité. Mi katã míagblɔ míabe nyawo vovovovovo. Nous allons lui dire nos différents sujets. Ale nuawo le dzime na wòagblɔ tɔwoa nɛ. Alors tel tu as à cœur tes sujets, dis-les lui. Gblɔ wo nyawo nɛ. Gblɔ wo nyawo nɛ. Dis-lui les sujets de ton cœur. Mede kuku gã ɖe gblɔ wo nyawo nɛ. S'il te plaît, dis-lui les sujets de ton cœur. Wo dzime nyawo nɛ. Les sujets de ton cœur. Ame sia ame ne do gbe ɖa. Que chacun prie maintenant. Mede kuku megadze ha kple S'il gbedodo ɖa. te plaît, ne blague pas avec la prière ce matin. Ɔwɔe ɖo xaxawo amewo. Voilà, toi qui es plus en difficulté que les gens. Vɔ melɔna be yeado gbe ɖa o. Mais tu n'aimes pas prier. Enɔnye, Maman, etɔnye, papa, kenu nagblɔ nyawo nɛ. Ouvre la bouche et dis-lui tes difficultés. Ale nava gbɔnye. Tel tu viendras chez moi. Agblɔ. Gblɔ wo nam ɖeka ɖeka. Me les dire un à un. Gblɔ wo nɛ, gblɔ wo nɛ. Dis-les-lui, dis-les-lui. Ame sia ame ne do gbe ɖa. Que chacun de nous prie maintenant. Do gbe ɖa na gblɔ wo dzimenyawo nɛ. Prie et dis-lui les sujets de ton cœur. Ame sia ame ne ƒo nu kpli. Que chacun parle avec lui-même. Kambalabaya. Kabalandoro. Ondorobo shabraya. Le baba bole baya Kambalabayande. Le baba babolia dala baya kaya. Komborobo Le shataya. baba bala bashaka dala yaka. Oh. Le baba bala bashaka bayando. Andorobo shekapala. Le baba bala bashaka dala ya. Rokabababo shebrayala. Imama baba la baboka dala ya. Rendere brokataka. Le baba baba la bashaka dala yaka. Rokatakababo Le shebrayala. baba baba la baba baba. Rokabarababo shebrayala. Imama bashaka dala baba baba. Rokarabababo Le shebaraba. baba baba la baya dala ya. Rokarabababo Le shebaboya. baba baba kanda la baba yaka. Rokabababa shebere. Ole mazanda la baba baba ya. Rokarabababo shebere. Kambobo robo sheka baba la baba be. Rokarabababa sherebara. Ibobo robo sheka baba baba baba. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Nous avons prié au nom de Jésus. Miɖo tom. Écoutez-moi. Hadzidzi bena ɖe. Le cantique dit, Magblɔe na Yesu. Je les dirai à Jésus. Magblɔe na Yesu. Je les dirai à Jésus. Magblɔe na Je les dirai à Jésus. Yesu ayida. Magblɔe na Yesu. Magblɔ nye dzimenyawo nɛ. Magblɔ nye dzimenyawo nɛ. Je lui dirai les sujets de Ee, magblɔe na Yesu. Yesu ayida. Chaque instant. Magblɔe na Yesu. Magblɔ nye dzimenyawo nɛ. Oo, magblɔe na Yesu. Oo, Yesu ayida. Magblɔe na Yesu. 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 Yesu ayida. Magblɔe na Yesu. Magblɔe na Yesu. Magblɔ nye dzimenyawo nɛ. Oh, magblɔe na Yesu. Oh, Yesu ayida. Meɖe kuku mi katã miatsi te. Levons-nous tous, s'il vous plaît. Mi katã miawɔ ɖeka kple gbedodoɖa ya. Veuillons nous unir à cette prière. Oh, alléluia. Amen. Meɖe kuku me be mi katã miado gbe ɖa. Levons-nous tous et prions, s'il nous plaît. Asi kɔkɔ yi dzidzesi wònye be Lever les mains est signe ŋusẽ ɖeke megale asinye o. que je n'ai plus de force. Ye ŋuti ne ame yiwo kpe aʋa kple ame ɖewo la, C'est pourquoi lorsqu'une nation envahit et assiège une autre nation, ame yiwo dzi woɖu la, woɖena fia, wokɔna asi dzi eye woaɖe fia bena wɔna vɔ le yewo ŋuti eye woakpe wo bena woɖu wo dzi. Alors ceux qui sont les vaincus lèvent leurs deux mains, signifiant qu'ils sont désarmés et ils sont vaincus. Gblɔ na Yehowa be ɖe papa. Dis à l'Éternel, Père, Konɔ ɖe sia ɖe le xɔ ya me. Tout stérile dans cette chapelle. Wɔna ɖeke mele mía si o. Nous n'avons rien à faire. Wò ɖeka ta na ŋuɖoɖo. Seul toi peux donner la solution. Meɖe kuku kɔ wò asi dzi na do gbe ɖa ɖe konɔwo ta. S'il te plaît, lève ta main et intercède en faveur des Be medze si o. Et dis, je te connais. Ne mi bia ŋu ɖe wɔnɛ. Lorsqu'on te demande quelque chose, tu le fais. Ame sia ame ke si vi mele. Alors quiconque n'a pas d'enfant, Meka ƒe nene wo xɔ. peu importe le nombre d'années, Meka dɔléle yewo peu kpɔ. importe la maladie détectée, Ŋutsu lo alo nyɔnu. Monsieur ou femmes. Yehowa na wo vi. L'Éternel donne leur d'enfants. Le eme ke asi vewo la nɔ dzi. Ayant tes deux mains levées. Medzi be ame sia ame ne wu ebe asi ɖe dzi. Je voudrais que chacun lève ses deux mains. Asi vewo ne nɔ dzi. Lève tes deux mains, s'il te plaît. To na Yehowa be meɖe kuku na wo. Dis à l'Éternel, je te supplie. Ƒome siwo si vi mele. Les familles sans enfants. Ye wɔna vɔ le wo si. Et ils n'ont plus rien à faire. Mi ɖe kuku na wo. Nous te supplions. Wo dɔmenyonyo. Ta bonté. Wo lɔlɔ. Ton amour. Wo amenuveve. Ta grâce. Wo nublanuikpɔkpɔ. Ta miséricorde. Wo ne tsɔ vi na wo. Leur donner d'enfants. Yehowa tsɔ vi na wo. Éternel, donne-leur d'enfants. Na wo viwo. Donne-leur des enfants. Evi ŋutsuviwo. Des garçons éternels. Evi nyɔnuviwo. Des filles éternelles. Venaviwo. Des jumeaux éternels. Lɔ viwo na wo. Donne-leur des enfants. Yehowa. Éternel. Lɔ viwo na wo. Donne-leur des enfants. Na wo ve viwo. Donnez-leur des enfants. Eviwo le agbɔsɔsɔ me. Des enfants en abondance. Meɖe kuku mi do gbe ɖa. S'il vous plaît, intercédez en leur faveur. Ame sia ame be gbe ne de dzi. Alors, élevez votre voix vers l'Éternel. Be Yehowa. Et dis, Éternel, Meɖe kuku na wo. je te supplie. Nyɔnu aɖewo le afi ya. Il y a certaines femmes ici. Abuiwo do keŋ gbɔ eva le nyuie ɖe. Ils ont eu cette injection qui est le planning familial avant d'être bien. Wobe yewo megadzi o. Pour empêcher leur To na procréation. Yehowa be ne tsɔ tɔnye na amewo, tsɔ tɔnye na ame Dis bubuawo. à l'Éternel, donne mes enfants que tu veux me donner à d'autres personnes. Kpɔ nublanui na ame mawo. Aie pitié de ces personnes. Amelɔla, ametakpɔla. Toi qui aimes, toi qui protèges. Dɔmenyotɔ. Le Dieu de compassion. Ŋusẽwo katã Le tɔ. tout et tout puissant. Ne mi bia wo ŋɖe wɔnɛ. Si on te demande quelque chose, tu le fais. Ame ɖewoa. Il y a certains. Eyi menye woa ŋutɔwo be kuxi ta wobe wo ne do gbe ɖa ɖoa womele tsɔ ɖeke le me o. Puisque le problème pour lequel on doit prier n'est pas le problème, il ne s'intéresse pas à cette prière. Ne tsɔ vevenyenye na ame ɖe tɔa. Bien-aimé, si tu donnes la valeur au problème de quelqu'un, Mawu awɔ tɔwo tsã. Dieu te résoudra aussi ton problème. Mebe do gbe ɖa be Mawu nena vi konɔwo. Prie et dis à Dieu de donner d'enfants aux stériles, Ne tsɔ vi na wo. qu'il leur donne d'enfants. Ele mam. Il en donne. Ele via mam. Il donne des enfants. Ele via mam. Il donne des enfants. Ele via mam. Il donne des enfants. Enye Mawu. Il est Dieu. Ewɔ nu va yi. Il s'était manifesté. Egakpɔtɔ le wɔe. Il continue d'en faire. Enye Mawu. Il est Dieu. Ewɔ dzesiwo va yi. Il avait fait des signes. Egakpɔtɔ le wɔe. Il continue d'en faire. Makoborobo sata. Lebre yagade kadaba. Banda brokoto. Shebregete kabara. Kambarabayanga. Lebada kaboriada. Oria babarababa. Mantebada baraya. Komborobo sata. Rekete braya la baba. Yehowa. Éternel. Kpɔ nublanui na konɔwo. Aie pitié des stériles. Xɔ na wo le ŋdi ya. Secours les ce matin. Mía katã mi kɔ gbe dzi na wo. Nous tous nous élevons nos voix vers toi. Ame akpe akpe yiwo le to ya dzi. Des milliers de personnes dans ce camp Eye wole dɔ lém. et qui sont malades Le vi ma dzi be nya dans me. cette affaire de stérilité. Ŋutsu loo alo nyɔnu. Que ce soit l'homme, que ce soit la femme, Yɔ dɔwo. guéris-les, Éternel. Tsɔ vi na wo. Et donne-leur d'enfants. Wo lɔlɔ ne wɔe. Que ton amour le fasse. Manda brakataka. Ograria katabara. Bomborobo sata. Gloria katababoria. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Mi kpe ɖe ŋuti ye miagblɔ amen. Aidez-moi à dire Amen. Alléluia. Amen. Azɔ mi ɖiɖi miabe asiwo faa. Alors, vous pouvez baisser vos mains, s'il vous plaît. Ame geɖewo le afi ya woɖo la ɖe srɔ̃ eye ame geɖewo le afi ya foyer womele se vivi nɛ o. Il y a beaucoup de personnes ici qui doivent se marier et il y a beaucoup ici qui se sont mariés mais ne jouissent pas de leur foyer conjugal. Meɖe kuku tsɔ nya ya nagblɔ be Yehowa. Alors, déclare, Éternel, Ewɔe bena ame le ve enye wo ame ɖeka. tu as dit deux valent mieux qu'un. Vɔ mía ame aɖewo mi ɖe srɔ̃ mi mele se vivi o. Mais il y a certains de nous qui se sont mariés mais on ne jouit pas de notre foyer. Eye ame aɖewo mele ɖe srɔ̃ kura o. Il y a certains qui ne se marient pas. Vɔ ebe ne mi bia ŋu ɖe ewɔnɛ. Mais tu nous as dit, si on te demande quelque chose, tu le fais. Srɔ̃ɖeƒe yiwo tsakatsaka le. Les foyers dans lesquels il y a des perturbations, Mama kple vevesese il y a le. de la séparation, de l'amertume, des douleurs. Yehowa na dzidzɔkpɔkpɔ ne va. Éternel, que la joie vienne maintenant. Ame yiwo mele ɖe srɔ̃ na na kpe ɖe ŋutɔwo. Et pour ceux qui ne se marient pas, donne-leur de partenaires de vie. Meɖe kuku mi do gbe ɖa. S'il vous plaît, peuple de Dieu, priez. Ame sia ame ne do gbe ɖa ɖe srɔ̃ɖeƒe mawo ta. Chacun prie en faveur de ses foyers conjugaux. Ame yiwo mele ɖe srɔ̃. Et pour ceux qui ne se marient pas, Kple srɔ̃ɖeƒe yiwo katã tsaka. et tous les foyers qui connaissent des perturbations. Nye mate ŋu o papa. Alors, Père, je ne peux le faire moi. Dzidzɔkpɔkpɔ ne va. Que la joie vienne. To na Mawu be ɖe. Dis à Dieu, hein, Owɔe tɔ ŋutsu ma nam, nyɔnu ma nam. c'est toi qui m'as donné cet homme, c'est toi qui m'as donné cette femme. Dzidzɔkpɔkpɔ meli o ɖe. Il n'y a pas la joie, oh Père. Yehowa Éternel, dzra ŋutsua be dzi ɖo. le corps de l'homme. Dzra nyɔnua be dzi ɖo. Restaure le cœur de la femme. Medzi be makpɔ dzidzɔ le nye srɔ̃ɖeƒe. Je veux jouir de mon foyer conjugal. Yehowa, medzi be nana ŋutsu nyuie ɖe, nyɔnu nyuie ɖe ame ma. Éternel, je voudrais que tu donnes un mari modèle, une femme modèle à celui-là. Meɖe kuku, mi do gbe ɖa. S'il vous plaît, priez, peuple de Mawu Dieu. vi ɖe ne ke nu wòado gbe ɖa. Un enfant de Dieu, prie maintenant. Fifi la do gbe ɖa. Maintenant, faut prier. Kamborobo shataya. Les bragadagabaya. Masura baba ya. Gloria de Braya. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Nous avons prié au nom de Jésus. Mía katã míagblɔ amen. Veuillons tous dire Amen. Azɔ míagayi edzi míado gbe ɖa ke. Nous allons encore évoluer avec la prière. Alléluia. Amen. Gbe míado ɖe nye be La requête est celle-ci. Megblɔna be ahedada gbɔgbɔe. Je le dis très souvent, la pauvreté est un esprit. Ɛ Mawu ɖo la yra. Amen. Dieu doit te bénir. Ame la nɔ to ya dzi magblɔ amen ɖe nyama dzi o. Pourquoi être ici, ne pas dire Amen? Mebe Mawu ɖo la yra. Amen. Je dis, Dieu doit te bénir. Elabe ehiã yayra awɔ dɔ na Mawu. Parce que tu as besoin de mettre ta bénédiction au service de Dieu. Ta gblɔ be ahedada be gbɔgbɔ. Déclare esprit de la pauvreté, Ŋkɔ mayimayi. La stagnation, Enu masamasa. La mévente, Efe ɖuɖu. L'endettement, Edɔ makpɔwɔ. Le chômage, Enuwɔ madzedzi na me. La récession des activités, Agbledemanyo elãnyimanyo. La récession agro-pastorale. Ne ƒo ta gbalagbe nye me. Qu'il ne plie bagage ces fléaux de ma vie. Dzodzo le teƒe ya la Yehowa. Après mon départ de ce lieu, Na yram, na yra dɔa. Bénis-moi et bénis mes activités. Na yram, na yra dɔa. Bénis-moi, bénis mes activités. Na yram, na yra dɔa. Bénis-moi, bénis mes activités. Na yram, na yra dɔa. Bénis-moi, bénis mes activités. Na yram, na yra dɔa. Bénis-moi et bénis mes activités. Meɖe kuku, mi do gbe ɖa. Peuple de Dieu, priez, s'il vous plaît. Do gbe ɖa fifi la. Prie maintenant, s'il te plaît. Do gbe ɖa, do gbe ɖa. Prie, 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 Ame prie. sia ame ne do gbe ɖa. Que chacun de nous prie maintenant. Fi sia fi mi le. Partout où vous êtes. Meɖe kuku, mi do gbe ɖa. S'il vous plaît, priez. Rogarababo Shebaraba. Rokabababo Riabareba. Ke nu na ƒo koko na Mawu na do gbe ɖa. Supplie l'Éternel et prie. Ke nu na do gbe ɖa. Ouvre ta bouche et prie maintenant. Mawu vi, meɖe kuku, mi do gbe ɖa. Enfant de Dieu, priez, s'il vous plaît. Ahedada wa ne tso. Que la pauvreté dans ta vie s'en aille. Efe ɖuɖu, edɔ makpɔwɔ, enu masamasa. L'endettement, le chômage, la mévente. Yayra ɖe le dza. Il y a une bénédiction qui jaillit maintenant. To na Yehowa be ɖe. Dis à l'Éternel, hein, Gbɔgbɔ ka ye sesẽ wu o? Cet esprit-là ne peut pas être plus fort que toi. Gbɔgbɔ ka ye sesẽ wu o? Quel est cet esprit plus fort que toi? Gbɔgbɔ ka ye sesẽ wu o? Quel est ce démon plus faible que toi? Ye mate ye wòaxe mɔ na nye nyɔ na. Et qui va bloquer ma bénédiction? Gbɔgbɔ ɖeke o ɖe. Il n'y a aucun esprit démoniaque, Aze ɖeke o ɖe. Aucun sorcier, Viviti me ŋusẽ ɖeke o ɖe. Aucune puissance des ténèbres. Gbɔgbɔ yiwo le takpekpe me. Les esprits démoniaques en réunion Be nya nye ma yi ŋgɔ. M'empêchant d'avancer. Be efe ko ma ɖu. Que je sois seulement dans la dette. Manɔ ya ɖuɖu me. Que je sois dans la misère. Gbɔgbɔ ma me nye. Je renvoie cet esprit Me démoniaque. ƒo de agba nɛ. Je plie bagage à cet démon. Masakabaya. Le barababa. Bomborobo sukabaya. Lomdadaba sarababa. Oriabababa sokoto. Masutalababa yande. Boborobo sukabaya. Oh, Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Meɖe kuku, mi gblɔ amen. Veuillez dire Amen, peuple de Dieu. Hallelujah. Amen. Ebe ne mi biɔ nu ɖe la, Il a dit, si nous demandons quelque chose, ewɔnɛ. Il le fait. Esɔ ɣleti 4 alo ɣleti 4 ye míaɖu ƒe. Il reste- Septembre, octobre, novembre, décembre. Il reste 4 mois pour les fêtes de fin d'année. Yayra wɔ le dza nyi yayra kpatakpata Amen. ɖe. Amen. Ta bénédiction sera une bénédiction prompte et rapide. Ya ta gblɔ be yayra ɖe sia ɖe Déclare toutes tes bénédictions eye Mawu tsɔ yra tso ƒea be gɔmedzedze. Avec laquelle Dieu m'a béni depuis le début de l'année. Ye futɔ xe mɔ be mado ŋutilã o. Et l'ennemi est devenu obstacle pour l'accomplissement. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus-Christ, Mɔxenuawo ne tso. Que les obstacles soient ôtés. Meɖe kuku mi do gbe ɖa kple atse Priez gbagba. Avec autorité. Gbedodoɖa wa ne sẽ. Bien-aimé, prie avec ferveur. Gbedodoɖa wa ne sẽ. Prie avec ferveur. Atse gbagbatɔ. Avec autorité. Meɖe kuku mi do gbe ɖa kple atse gbagba. Priez Le baba, avec baba, baba. Autorité. Gbɔgbɔ ɖe sia ɖe. Tout esprit démoniaque Be ma nyo na o ma dze dzi na o. Ne voulant pas ta réussite ni ta prospérité. Emɔ yeyewo ne ʋu. Que des chemins nouveaux soient tracés. Ega, edɔ, adzɔwa. De l'argent, de l'emploi, ton commerce même. Tɔtrɔ ne va. Qu'il y ait du changement. Meɖe kuku mi do gbe ɖa. S'il vous plaît, priez Kple atse gbagba ɖe. Avec autorité. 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 Kambalamaya. Morobo shekebre. Roma sakabrakataka. Ondaraba shukaka. Ondaraba kebebebebe. Hey! Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons Oh prié. Jesus. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Ame tiatiawo ne gblɔ amen. Amen. Élu, veuillez dire Amen. Hallelujah. Amen. Azɔ ɖevi yiwo le mía si míado gbe ɖa ɖe wo ta. Maintenant, nous allons prier en faveur des enfants que nous avons. Be ne Mawu yra ame ɖe la, eyra na viawo elabe egblẽ na Israel bena mayra mi ayra miaƒe alĩmeviwo. Alors, quand Dieu bénit quelqu'un, automatiquement, les enfants doivent être bénis. Parce que Dieu a dit à Israël, je vous bénirai et je bénirai les fruits de vos entrailles. Eya ta gblɔ be Yehowa. Pour cela déclare Éternel, Eviwo netsɔ yram la. Les enfants avec lesquels tu m'as béni, Mebiɔ Mawu vɔvɔ̃ na wo. Je leur demande la crainte de Dieu, Nyateƒe kple anukwaɖitɔnyenye na wo. La franchise et la vérité. Nunya kple ŋgɔyiyi na wo. Je leur demande la sagesse, l'intelligence et l'avancement. Do gbe ɖa ɖe viwo ta natsɔ wo de Mawu ƒe asi me. Intercède en leur faveur et confie-les à Dieu. Do gbe ɖa ɖe viwo ta. Prie en faveur de tes enfants Tsɔ wo de Mawu ƒe asi me. Et confie-les à Dieu. Tsɔ wo de Mawu ƒe asi me. Confie-les à Dieu. Meɖe kuku tsɔ viwo de Mawu ƒe asi me. S'il te plaît, confie tes enfants à Dieu. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus-Christ. Ɖeviawo ne yi Mawu ƒe asi me. Et les enfants, confie-les entre les mains de Dieu. Makotorobo shataya. Gloria Kabayala. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Meɖe kuku mi gblɔ amen. Veuillez dire Amen. Azɔ mi dza do ŋbia be gbe ɖa hafi ado gbe ɖa ɖe dɔlélewo ta. Nous allons prier à présent contre l'envie et après prier par rapport aux situations de maladie. Mebe xixe ya katã gale dzidzi ɖe dzi kple ŋbia wu tsãtɔ. Je le dis, la population du monde ne fait que se multiplier avec l'envie qui ne fait que s'accroître aussi. Xixe ya katã Tout le monde. gakpɔtɔ le dzidzi ɖe dzi. Il n'y a que de la multiplication Bia be sesẽtɔ. Avec l'envie qui ne fait que s'intensifier. Abel na nu Mawu. Abel a offert ou a fait un sacrifice à Dieu. Mewɔ nu ɖeke o. Il n'a rien fait. Vɔsa ye wowɔ ye Mawu xɔ etɔa ye ve dɔme na fofoa eye wowui. Alors, c'est du sacrifice qu'il a fait, que Dieu a agréé. Et c'est ce qui a mis en colère son grand frère et il a tué Fofoa son grand frère. Enɔ ɖeka be vie. Même père. Nakpɔ le ŋbia kpẽ ɖa. Il faut voir l'intensité de cette envie. Lɔlɔtɔwo Bien-aimé, o ma ku ŋbia be ku o. Amen. Tu ne mourras pas d'envie. Vɔa ŋbialawo boŋ la aku ɖe wo ŋutɔwo be vodada. Amen. Amen. Mais plutôt, les envieux eux-mêmes mourront par rapport à leur projet envieux. Nenye nu nyuie le asi o. Le bien que tu as, Wo ŋkɔ yi wo nu dzedzi na me. Ton avancement, ta prospérité, Eviwo ƒe nyonyo. La réussite de tes enfants. Edɔwo. Ton emploi ou ton Lãmesẽ yi travail. me nele. La bonne santé que tu as. Ye le dɔme ve na ŋubiala. Et c'est ce qui fait mal ou qui met en colère l'envieux. Gblɔ be ŋubia be gbɔgbɔ. Déclare. Esprit d'envie. Kple ŋubialawo ƒe ɖoɖo. Et les plans des envieux. Le gbɔgbɔ me kple ŋutilã me. En esprit et physiquement. Megbã wo gudugudu. Je les brise définitivement. Ŋubia gbɔgbɔ. L'esprit d'envie. Kple ŋubialawo ƒe ɖoɖo. Et les plans des envieux. Le agbewo ŋuti. Dans ta vie ou contre ta Meɖe vie. kuku egbea mi ŋgba te ɖa blewu o. Bien-aimé, ne blaguez pas avec ces prières. Ŋubia be gbɔgbɔ. L'esprit d'envie. Ɖe agbewo ŋuti. Contre ta vie. Esrɔ̃wo kple viwo ŋuti. Contre ton partenaire de vie, tes enfants. Ɖe dɔwo ŋuti. Contre ton travail. Gbã ŋubia gbɔgbɔa. Brise l'esprit d'envie. Kaka ŋubia gbɔgbɔa. Détruis l'esprit d'envie. Ɖe dzo kɔ ɖe dzi. Mets le feu là-dessus. Ƒo de agba nɛ. Plie le bagage. Fifi la. Maintenant, Ŋubia ƒe gbɔgbɔ. l'esprit d'envie. Fifi mi do gbe ɖa. Maintenant, priez, peuple de Dieu. Makotorobo shata. Mansuri anda yande. Oh, Makayanda la yaka. Le bobo bobo sheke bebe. Le baba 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 ya. Le baba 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 baba. Imama baba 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 baba. Bobo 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 bobo. Oh, Masakanda la ya ya. Toka baba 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 ya. Boko bobo bobo sheka baya de. Le baba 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 baba. Boko bobo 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 bobo. Ŋubialawo ƒe takpekpe ne kaka le agbenye me. Ne kaka le vinyewo ƒe agbe me. Ne kaka le srɔ̃nye ƒe agbe me. Ne kaka le dɔwɔlawo ƒe agbe me. Les envieux soient détruites dans ma vie, dans la vie de mon épouse, dans la vie de mes enfants, dans la vie des ouvriers, de mes collaborateurs. Ŋubia gbɔgbɔ. L'esprit d'envie, Menye le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋubialawo ŋutɔ aɖu ŋukpe. Les envieux seront Ŋubialawo confondus. aɖu ŋukpe. Les envieux seront confondus. Ŋubialawo aɖu ŋukpe. Les envieux seront Ŋubialawo ne ɖu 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 ŋukpe. Les envieux seront confondus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus, nous avons prié. Ame xɔasiwo na Mawu mi gblɔ amen. Amen. Veuillez dire Amen précieux de l'Éternel. Alléluia. Amen. Oh, meɖe kuku me be alléluia. Amen. Míado gbe ɖa ɖe mía nɔviwo katã le dɔ lém. Ame sia ame nye dɔnɔ kaka ya ɖe aʋatɔwo dzi agblɔ be Aƒetɔ Yesu. Déclare maintenant, Seigneur Jésus, Dɔléle yiwo le nye ŋutilã me. Les maladies dans mon corps Ŋutilã yiwo katã le to ya dzi. Et dans le corps de toute personne présente dans ce camp, Kaka ya ɖe aʋatɔwo dzi. Jusqu'aux malades mentaux. Mí katã wò nuwɔwɔ míenye. Nous sommes tous des créatures. Ebe ne mi bia nu ɖe la ewɔnɛ. Tu nous as dit, si on te demande quelque chose, tu le fais. Esia nye dzideƒo le mía si. C'est l'assurance que nous avons. Eya ta fifi lae. Maintenant, Dɔlélewo ne ƒo de agba. Les maladies plient bagage. Dɔlélewo ne ƒo de agba. Maladies plient bagage. Gblɔ be tso dzinye kaka yi dɔnɔ ɖe sia ɖe dzi. Déclare de moi jusqu'à quiconque est malade. Tso dzinye yi dɔnɔwo katã dzi. De moi jusqu'à quiconque est malade. Fi sia fi. Partout Eyi dɔnɔ ɖe le. Où se trouve un malade. Le to ya dzi. Dans ce camp. Fifi lae. Maintenant, Dɔlélewo ne ƒo de agba. Les maladies plient bagage. Dɔlélewo ne ƒo de agba. Que les maladies plient Dɔlélewo ne ƒo de agba. Que les maladies plient Dɔlélewo ne ƒo de agba. Que les maladies plient bagage. Dɔlélewo ne ƒo de Que les agba. maladies plient bagage. Makabro. Masubrakataka. Kondorobo shataya. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié dans le nom de Jésus. Alléluia. Amen. Ame sia ame le dɔlé ne da asi ɖe dɔléle dzi. Alors pour quiconque est malade, veuille placer la main là où tu as mal. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus-Christ, Mixɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Etaɖuame sesẽ. Mal de tête aigu. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit ce mal. Adzigbodɔ. L'épilepsie. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit ce mal. Edzitete. Le gros cœur. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit ce mal. Cancer. Le cancer. Sida. Le sida. Hépatite. Les hépatites. Diabète. Le diabète. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit cette maladie. Tension. L'hyper ou l'hypotension. Cholestérol Le ƒe taux de dɔ. cholestérol anormal. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit ces maladies. Sida. Le sida. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit cette maladie. Wò dzimeƒu. Ta colonne vertébrale. Ƒodowo me. Dans ton ventre. Aŋɔwo me. Ton bas-ventre. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit ces maladies. Mixɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Aɖuɖuame. Mal dedans. Etokuku. La surdité. Lãmexɔdzo. Bouffée de chaleur dans le corps. Evewo me. Au niveau de ta gorge. Yesu yɔ dɔ. Jésus te guérit maintenant. Mixɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Koko. L'hémorroïde. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus guérit cette maladie. Mixɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Ekawo me. Dans tes veines et artères, et Eƒutowo me. dans tes os, Elãwo me. dans tes muscles, Eʋuwo me. dans ton sang. Yesu yɔ dɔ. Jésus te guérit. Ame sia ame ke le to ya dzi. Quiconque est présent dans ce camp, Yi aɖaʋatɔwo dzi. jusqu'aux malades mentaux, Ulcère. les ulcères, Fièvre typhoïde. la fièvre typhoïde, Cancer. le cancer, Prostate. la prostatite, Cancer de le prostate. cancer de prostate, Gbɔdzɔgbɔdzɔ le ŋutsu me. la faiblesse sexuelle, Etsi gbegblẽ. la mauvaise semence, Koko. l'hémorroïde. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit Tso miabe tawo dzi. de votre tête Tsɔ yi afɔ à gɔme. la plante de votre pied. Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Aɖuɖuame. Mal dedans, Etokuku. la surdité, Ŋkuvi la gbagba. cécité, Tagome vovo. la sinusite, Aŋɔme ɖuna o. douleur de bas-ventre. Ewɔ accident. Tu as fait un accident Eƒu afẽ. et l'eau s'est fracassée. Eƒu agba. L'eau s'est fracassée. Yesu yɔ dɔ ma. Jésus te guérit et te restaure. Le Yesu ƒe ŋkɔme. Au nom de Jésus, Mixɔ dɔyɔyɔ. recevez la guérison. Mixɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Mixɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Tso miabe tawo dzi. De votre tête Tsɔ yi afɔ à gɔme. la plante de vos pieds, Dɔléle yiwo me yɔ les maladies que j'ai citées kple yiwo nye me yɔ et o la. celles non citées, Yesu yɔ dɔ mi. Jésus vous guérit. Wobe ne mi bia nu ɖe la ewɔnɛ. La parole dit, si vous demandez quelque chose, il le fait. Miame yiwo le vi dzim. Alors vous qui voulez d'enfants, Mixɔ ŋutsuviwo. recevez les garçons, Mixɔ venaviwo. recevez les jumeaux, Mixɔ vinyɔnuviwo. recevez les filles, Mixɔ vi. recevez les enfants. Yehowa ne tsɔe na mi. Et l'Éternel vous les donne. Mixɔ yayra miatɔa. Recevez la bénédiction vous appartenant. Do go le xɔhayawo me. Sors de la location de chambre. Yi na be ƒle anyigba. Va acheter ta parcelle de terre. Yi na be tso aƒe. Va bâtir ta propre maison. Mawu ne tsɔ emɔwo be safle na o. Que Dieu te donne la clé de ta moto. Eʋua be safle xɔe. Reçois la clé de ton véhicule. Zokekea xɔe. Reçois la moto. Mixɔ miaƒe yayrawo. Recevez vos bénédictions. Mixɔe. Recevez-les. Mixɔe. Recevez-les. Mixɔe. Recevez-les. Mixɔe. Recevez-les. Aƒelikawo Tes voisins woakpɔ wo yayra. verront ta bénédiction. Amen. Galatiatɔwo ƒe agbalẽ gblɔ bena Le livre des Galates déclare. Abraham be yayra La akɔ ɖe trɔ̃subɔlawo dzi. Amen. La bénédiction d'Abraham Ebe ayi ɖe xɔsetɔwo dzi. Adzo le xɔsetɔwo dzi ayi ɖe trɔ̃subɔlawo dzi. La bénédiction d'Abraham se répandra sur les chrétiens d'abord et sur les païens. Ke womegblɔ bena Alors il n'est pas dit que yayra la tso afi bu ava mía dzi o. la bénédiction viendra de quelque part d'autre sur nous. Mía tɔ ye la kɔ ɖe amewo dzi. Et c'est notre bénédiction qui doit se répandre sur les autres. Le asia mea, Dans le marché, yayra wa ne kpe. Amen. Que ta bénédiction soit lourde. Ne womele sa o, ne dzoa clientwo ne tsɔ o. Alors, si autrefois c'est la maison, après ton départ, qu'il y ait affluence de clients. Afrika xixi go ne ame ne le ye le gbenye sem xixia katã le sem vɔ wo ya eme ne nyo na. Amen. Tu es dans un pays d'Afrique, tu es quelque part dans un pays du monde entier. Le monde est agonisant. Les situations ne font que se compliquer. Mais à toi la réussite sans précédent. Mixɔ miabe dzenawo. Recevez vos droits et mérites. Yi nava yi ɖe srɔ̃. Va te marier. Wo ne biɔ tawo gã ɖe. Qu'une dot somptueuse Nawɔ soit mari donnée. nawɔ mariage gã ɖe. Et célèbre un mariage somptueux. Wòanye bubu na Mawu. Et que ce soit la gloire de Dieu. Sukuviwo katã le dza yi suku le yevode. Tous les étudiants qui vont aller étudier à Kple l'étranger. ame yiwo le dza yi woa srɔ̃wo gbɔ le duta. Et pour ceux qui vont rejoindre soit leur mari, leur femme à l'étranger, O mi xɔ miabe womawo. recevez les papiers du voyage. A- Emɔ ma ne ʋu na mi. Que ce chemin de voyage vous soit ouvert. Ame yiwo le dutawo mele kpɔ wo ma o. Ceux qui sont à l'étranger, qui manquent de titre Oh, de mais les séjour descends. et qui ne se marient Wo pas mele dzi vi o. et qui ne procréent pas Wo mele kpɔ dɔ o. et qui n'ont pas d'emploi. Agbo mawo ne ʋu na mi le duta. Amen. Que ces portails vous soient ouverts à Fi l'étranger. sia fi mi le na anyigba ya. Partout où vous êtes sur cette terre. Wo yra mi le ŋdi ya. Vous êtes bénis ce matin. Wo yra mi le ŋdi ya. Vous êtes bénis ce matin. Mebia ŋutifafa na xixe ya. Je demande la paix à ce monde Metsɔ présidentwo katã. et tous les chefs d'État ou les présidents, Eye wo Mawu lɔ̃ tsɔ dukɔwo de wo si. ce que tu as aimé, il leur a confié la gouvernance des pays, Metsɔ ministrewo katã, tous les ministres, sénateurwo katã, les sénateurs, président de l'Assemblée nationale wo, tous les présidents des assemblées nationales, gouverneurwo, les ambassadeurwo, gouverneurs, les ambassadeurs, députéwo, les députés, préfetwo, mairewo, les préfets, les maires, efiawo kple sɔdzawo, les rois chefs traditionnels, les soldats, consulwo, diplomatewo, les consuls et diplomates, nufialawo tso gɔmedzesuku ɖo université. les enseignants jusqu'aux enseignants chercheurs. Mele gbe do ɖa fifi lae. Je prie maintenant, Mele koko ƒom na wo. je te supplie, Eme ne nyo na mi. soyez prospères. Mele gbe do ɖa tsɔ huissierwo, Je prie, confiant les huissiers, les notaires, jugewo, les juges, avocatwo. les avocats. Metsɔ de Mawu ƒe asi me. Je les confie entre les mains de Sɔdza Dieu. yiwo katã le mission. Tous les soldats en mission, Eme ne nyo na wo. qu'ils prospèrent à tous égards. Mele gbe do ɖa ɖe mia ta. Je prie en votre Lɔlɔ̃tɔwo faveur. le Kristo me. Bien-aimés en Christ, Mi ma yi to. vous ne serez pas rabaissés. Miabe dzodzo vɔ me la. Après votre départ, Fi sia fi mi le na xixe ya. partout où vous êtes dans ce monde, Edzi ko mia yi. vous ne serez Mebe qu'élevés. edzi ko mia yi. Vous ne serez qu'élevés. Mebe edzi ko mia yi. Vous ne serez Mebe qu'élevés. edzi ko mia yi. Vous ne serez qu'élevés. Mi katã mi gblɔ amen. Veuillez tous dire Amen. Asikpe la te ŋusẽ na Yesua. On peut acclamer très fort Jésus. Asikpe ne sẽ na Yesu. On acclame très fort Jésus. Meɖe kuku mi bɔbɔ nɔ anyi ble o. Veuillez vous asseoir tout doucement. Amen. Amen. Alléluia. On dit Amen, s'il nous plaît. Eyi medza va yɔ ame yiwo le vi dim le wetrɔkpa dzi la, edze be ŋdi ya ya mayɔ yevodetɔwo katã kple ame yiwo tso Afrika be duwo me. Negbe ame yiwo so Benin va woawo koe mato va o le gamea ta. Ɛ ɛ ataflatse le woaba gbɔsɔsɔ ta mi ɖe kuku. Puisque le Ame soir, sia ame tso yevo de be du ɖe sia ɖe me, Afrika be du ɖe sia ɖe mea, woato va ŋkɔ eye ame yiwo so Benin yiwo va woawo koe mato va o elabe mi kple wo mi le du xoxo ta mi to va. Alors, puisque le soir, je vais intercéder en faveur des couples sans enfants, cette matinée, je vais profiter pour prier en faveur de tous ceux-là qui viennent des pays d'Afrique, des pays Ne ame ɖe va occidentaux, pays ŋgba be orientaux. yeava ŋkɔ godo ɖo ɖe nɔviwo yome mi Alors, ɖo ahlã nyuie ɖe. Lorsque vous arrivez, formez des rangs. Mettez-vous les uns derrière les autres, s'il Ne vous mi plaît. va ŋkɔ o tsã Alors, même si vous n'êtes pas venu devant, eye gbe to va ŋkɔ godo alors, koa. étant sorti déjà de ta chaise, de Menye ta ɖe place, azɔ be yeava vɔsamlekpea be ŋkɔ hafi o. il n'est pas nécessaire de venir coûte que coûte près du podium. E- elabena ɖo ɖe ame yiwo ke le ŋgɔa Alors, lorsque- naɖo ɖe wo yome. Lorsque vous arrivez, formez des rangs, les uns derrière les autres, s'il vous plaît. Susu yi ta mi wɔnɛa míagblɔe na mi. La raison pour laquelle nous recommandons ce que vous formiez les rangs Ne est mi va celle-ci. ne mi le xɔ délivrance ame yiwo le dza kpe ɖe mia ŋutia woato mia dodome Et lorsque woato mia dome. vous allez recevoir de la délivrance, ceux-là qui vont vous aider vont pouvoir avoir accès à vous rapidement. Amen. Amen. Meɖe kuku me be amen la. Veuillez dire Amen, s'il vous plaît. Ta ame sia ame yi ke tso yevo de be Alors, du me. pour vous qui venez d'un pays occidental ou Afrika be duwo katã oriental, me. des pays d'Afrique ou des pays d'Afrique, Eye mi va, et vous êtes là, mi va míado gbe ɖa ɖe mia ta. et vous êtes, venez, nous allons prier en votre faveur, s'il vous plaît. Minɔ ɖo tom. Écoutez-moi, s'il vous plaît, en venant. Ne wole va, ame yiwo ke nye akɔe yawo mi kpe ɖe wo ŋuti woakpɔ mɔ aɖo arã le ŋgbedome. Eye ne va hiã ŋutɔ tsã, miate ŋu de premier rangée, deuxième rangée dzo be le woate ŋu kpɔ mɔ aɖo mía dome. Ele veve ɖe miakɔe yiwo kple pastor missionnaire yiwo katã le dɔ wɔmea, woawoe awɔ dɔ mawo vevie ɖe. Alors, si la place est manquante, alors la première rangée ou la première, la deuxième rangée, veuillez libérer ces rangées afin que les bien-aimés puissent se mettre bien en rang, s'il vous plaît. Ame sia ame ke tso yevo de be du ɖe me, La pour Afrika be du ɖe mea, Venez d'un pays occidental, oriental et d'Afrique. Megbe ne va hiã ŋutɔ tsã, Alors, s'il mía faut même. déplacer rangée yiwo ke ƒo xlã mi le fi ma, Voilà. woadɔn yi megbe vi ɖe be ameawo ne ɖo toa me eye ne wokpɔ mɔ ne wowɔ vɔ koa, míagana mía dada kple mía nɔwo woaganɔ anyi faa. Alors, s'il nous plaît, il y a de l'agglutination déjà. Veuillez libérer les deux premières rangées du devant afin Menye que ces menye bien-aimés. Menye rangée ame eve ye o, ne rangée yiwo woate ŋu de dzo ameawo la ɖo tomea ye be nya gblɔm le, menye rangée ame eve ye o. Ete nye ame etɔ̃, ete nye ame ene faa. Ça peut être 4, 3, 4, 4, 5 rangées. Pour qu'il Amen. y ait de l'espace, s'il vous plaît. Amen. Amen. Meɖe kuku mi ʋu ŋku miakpɔm. Alors, d'abord, ouvrez les yeux, regardez-moi. Mi be ɖe Nous avons dit, hein, ame yiwo so yevowo de pour ceux-là qui viennent des Et au pays bon. d'Europe, d'Amérique et autres qui sont là. Yevowo de be duwo katã me yiwo gbɔ Des pays d'Amérique, d'Europe et autres qui sont là parmi nous. Alo ame yiwo so Afrika be du vovovo me yiwo woso mɔ dzi gbɔ va. Et pour ceux-là qui viennent des pays d'Afrique et sont parmi nous actuellement. Vɔ ne le Togo Mais si tu es au Togo ye ne va ɖo amewo domea, et tu es entré parmi ces personnes, woyi mese nya me nyuie ɖe o. alors peut-être tu n'as pas compris le message véhiculé. Mi mele gblɔ tsã be ame yiwo le dza yi mɔ dzia wo ne va o. Nous ne parlons même pas de ceux qui veulent voyager. O ŋkpɔ yi gbɔ va haɖe o. Alors tu n'as pas encore voyagé, s'il te plaît. Nenye be eyi ye Mawu va kplɔ wo tsã gbɔa, ava nɔ amewo dome gbe ɖeka. Alors si tu voyages et tu es revenu, alors un jour tu vas te mettre parmi ces gens-là. Un jour. Ta ne mi mese nya nyuie ɖe oa, ne ame ɖe mese nyuie ɖe oa, ye ne va le afi ya. Mi megblɔ tsã be nava représenter ame ɖe be le yevodea, ao, menye ye mi le gblɔ. Alors comprends bien ce qui se dit. Nous ne disons même pas que tu seras là. Toi qui es au Togo, tu vas représenter un proche à toi qui est dans un pays d'Afrique ou qui vit en Amérique ou qui vit en Europe. Non. Ne ebe yeado gbe ɖa ɖe amewo ta, eyi me ke nèlé be foto va le amewo domea, Mawu ase vɔ menye nàto va ava nɔ fi ya o. Alors, si tu es là, voulant intercéder en faveur d'un de ses proches à toi qui vit à l'étranger, ayant déjà sa photo, tu peux être à ta place. Non pas venir ici parmi ces personnes pour représenter ce proche à toi, s'il te plaît. Meɖe kuku na mi ame yiwo katã va ŋkɔ. Alors, pour vous qui êtes venus devant, s'il vous plaît, Miʋu ŋku miakpɔm. regardez-moi une fois encore. Mi va na toa dzi kokoko. Vous avez l'habitude de venir dans ce camp. Vɔ kɔsiɖa ya, Mais cette semaine, nukunu kpekpe ɖe ne va miaƒe agbe me. qu'un miracle puissant vienne dans votre vie. Elabe Mawu do ŋugbe na mi. Car Dieu nous a fait la promesse. Be nu ka ŋuti mi le yɔ ŋkɔnye? Il a dit, pourquoi demandez-vous d'après mon nom? Ŋkɔnye nye nukunu. Mon nom est miracle. Ne edzo la, nukunu ne kplɔ wo ɖo. Après ton départ, sois suivi par le miracle. Vɔ ame aɖewo be susu la, La pensée de certains yeakpɔm ye ɖeka. est de me voir personnellement. Woava xɔ ye ɖeka ɖe Qu'il vo. soit reçu en audience personnellement. Anɔ do gbe ɖa ɖe ye ɖeka ta kakakakaka. Et prier en sa faveur des minutes. Ele dza he nukunuwo ɖe megbe. Ah, tu vas alors retarder ton miracle. Nye ŋutɔ mi le dzi ɖe teme le xixe go ne amea, mi sena ɖaseɖiɖiwo. Alors vous-même, de votre position d'où vous venez dans les directs, vous écoutez les témoignages. Ye nu ka ŋuti ye va le toa dzi le nye kpɔm ye o matsɔ xɔse o. Ye susu kpa le gblɔ na wo be woava yɔ wo ɖeka ɖe vo hafi naxɔ nukunu. Ele he nukunuwo ɖe megbe. Xɔse o ne gblɔ na wo be kaka yeava nɔ anyi fifia, ye be ŋutinya la trɔ. Amen. Alors pourquoi maintenant venir dans le camp, être dans le camp, on se voit de face et tu vas vouloir que personnellement, je prie encore pour toi. Tu es en train de retarder ton miracle. Que ta foi te dise que jusqu'à ce que tu ne retournes maintenant à ta place, tu auras ton miracle. Ta meɖe kuku mi kɔ miabe asi vo dzi miamia ŋku. Alors, levez vos deux mains et ayez les yeux fermés. Mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Mebe mi xɔ dɔyɔyɔ. Recevez la guérison. Mi xɔ miaƒe yayra. Recevez votre bénédiction. Mi ame yiwo le ɖu fɛ. Vous qui vous endettez. Mi ame yiwo mele kpɔ dɔ. Vous qui êtes chômeurs. Mi le doa ta naneke mele nyo na mi. À l'étranger, vous ne réussissez en rien. Naneke mele dze dzi na mi. Vous ne prospérez en rien. Mi mele se ŋɖeke gɔme o. Vous ne comprenez absolument rien de votre vie. Srɔ̃ɖeɖe zu agba. Se marier, problème. Foyer wo tsaka. Le foyer conjugal est troublé. Mi xɔ miabe nukunu. Recevez votre miracle. Ƒomegbɔgbɔwo kplɔ ame ɖewo ɖo. Il y a certains qui sont persécutés par les démons de famille. Sorcellerie. Eda. Le serpent. Mami. Mami Wata. Ƒomegbɔgbɔ. Serpent de famille. Be yewoawu mi ame ɖewo. Veulent tuer certains de vous. Edrɔ̃e kpo ne kuna. Rien que des cauchemars. Aʋa dzɔ ɖe fi ya. Le combat déclenché maintenant. Dogo le babla ma me. Sors de ce lien maintenant. Dogo le babla ma Sors me. de ce lien maintenant. Dogo le babla ma me. Sors de ce lien. Mi xɔ mia viwo. Recevez vos enfants. Ame yiwo nye konɔwo le mia dome. Ceux qui sont stériles parmi vous. Mi xɔ mia viwo. Recevez vos enfants. Ame yiwo le ku drɔ̃e baɖabaɖawo. Ceux qui n'ont que des cauchemars. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne tu ka mi. Le Saint-Esprit vous délivre. Mi xɔ ka tutu. Recevez la délivrance. Mi xɔ ka tutu. Recevez la délivrance. Efe ɖuɖu. L'endettement. Fifi lae. Maintenant. Edɔ makpɔ. Le chômage. Srɔ̃ɖeƒe be tsakatsaka. Les troubles dans le foyer conjugal. Dziɖuɖu neva na Que mi. la victoire vous parvienne. Mebe dziɖuɖu neva na mi. Que la victoire vous vienne. Mi ame yiwo ɖo se eh, mi ame yiwo ɖo carte de séjour vɔ mi meɖo edua me be nationalité o. Vous qui avez la carte de séjour mais pas la nationalité du pays de résidence. Medo gbe ɖa ne mi trɔ ya miaxɔ na miabe nationalité o. Après votre retour, recevez la nationalité. Mi yi miaƒle anyigba le dua me. Allez acheter des parcelles de terre dans ces Mi pays. yi miabe tso aƒe le fi ma. Allez bâtir des maisons dans ces pays. Mi yi Mawu ne yra mi le fi ma. Allez et que Dieu vous bénisse dans ces pays. Fiƒodewo ne dzo. Les malédictions s'en aillent. Miabe agbe ne zu yayra. Que votre vie devienne de la Mebe ɖe miabe bénédiction. agbe ne zu yayra. Ah, dis Amen là. Que votre vie Miabe devienne agbe ne zu bénédiction. yayra. Que votre vie devienne Miabe bénédiction. agbe ne zu yayra. Que votre vie devienne bénédiction. Mi gblɔna be amen. Dites-moi Amen. Ʋu ŋku na ƒo asikpe na Yesu. Ouvrez les yeux et acclame Jésus. Miabe ŋutinya trɔ. Votre histoire a changé. Alléluia. Amen. Ne menyo na mia ɖe. Alors, si vous réussissez, Eɖo ŋku toa dzi. souvenez-vous du camp. Ese ɖa. Écoutez ceci. Yakob be ɖe. Jacob a dit, Yehowa ne yram. Éternel, si tu me bénis, Eye dukɔ ɛ, afi yi ke medze klo le gbe dom ɖa ye eme nyo na ne metrɔa matsɔ teƒe awɔ dzesi kpe na wò eye nu siwo natsɔ yra ma matsɔ eƒe akpedavɔsa kple ewoa ewoawoa ana wò. Alors Jacob a dit, Éternel, au lieu où je suis à genoux en train de prier, lorsque je vais partir de ce lieu et que j'aurai la bénédiction, je reviendrai te faire des sacrifices en ce lieu, érigeant un autel avec les dîmes de la bénédiction. Eya ta nu siwo wògblɔ na Mawua, Mawu yrae nyateƒe. Ce qu'il a dit à Dieu, Dieu l'a véritablement béni. Mawu le dza wɔ nyuie na mi le afi ya. Dieu vous fera du bien. Ne menyo na mia, Alors si vous prospérez, miɖo ŋku sitsoƒe du ya. souvenez-vous de ce lieu de refuge. Miagatui wòaganya kpɔ wu ya be ne mi va miamewo tso duta miagakpɔ miabe teƒewo. Nous allons le bâtir et plus que ceci. Et vous qui viendrez de l'étranger, vous allez trouver vos Miyi logements. le yayra me. Allez dans la Miyi le bénédiction. yayra me. Allez dans la bénédiction. Miyi le yayra me. Allez dans la bénédiction. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Meɖe kuku mi va nɔ anyi. Alors, regagnez Azɔ vos hafi places. mi le dza sama. Alors, nous allons procéder à la convocation. Hafi mia sama. Alors, avant de faire la convocation, Eyi me ke ame yiwo kpɔna dɔ mawo gbɔ woanɔ dzadzram ɖoa. Alors, le Míatsi te ɖe míabe afɔwo dzi míado gbe ɖa ɖe dɔa ta miniti ɖeka. Le temps où les corbeilles seront en train d'être disposées, nous allons tous nous mettre debout et en quelques minutes, nous allons intercéder en faveur de ce Meɖe kuku ministère. me bena ɖe. Je dis, hein, Ne ame yiwo kpɔna samasama be nyawo gbɔ woanɔ dzadzram ɖoa, mía katã míatsi te ɖe míabe afɔwo dzi eye míado gbe ɖa ɖe edɔ ya ta. Lorsque les chargés des corbeilles seront en train de disposer les corbeilles, nous tous, nous allons nous mettre debout et en quelques minutes intercéder en faveur de ce ministère. Mí katã míatsi te Levons-nous s'il nous plaît eye míado gbe ɖa ɖe edɔa ta. Et intercédons en faveur du ministère. Mi le toa dzia. Est-ce que vous êtes dans le camp? Eto edɔa ta mi dza do gbe ɖa ɖo. C'est en faveur du ministère, nous allons prier. Oh. Oh, alléluia. Amen. Katã mi nye be Nous savons tous que Abosam ma danɔ le to ya dzi ŋuti o. le diable ne va pas dormir au sujet de ce camp. Elabe enu yiwo wòlé la, ŋdi ezã kple ŋkekea, Mawu le to dɔ ya dzi le xɔe le yebe nu me. Parce que le Seigneur, par ce ministère, lui arrache ses captures nuit et jour. Ne eɖoe ŋdia, Yesu tona dɔ ya dzi gbãnɛ. Alors, s'il fait un projet, le Seigneur, par ce ministère, brise son projet. Ta nye kple wò mi le dza do gbe ɖa. Et toi et moi, nous allons prier. Oh, amen. On dit Amen, s'il nous plaît. Ye míaƒo koko na Mawu be Nous allons supplier Dieu. ɖoɖo ɖe sia ɖe Tout projet gbɔgbɔme kple ŋutilã me spirituel et physique, eyi futɔ wɔ ɖe agbenye ŋuti. L'ennemi a formé contre ma vie. Mawu ne eh, Yehowa ne gblẽ wo dome. Que l'Éternel brise ses projets. Ta gblɔ be Yehowa. Alors, déclare Éternel, Tsɔ wò dɔla numɔvi Dodzi Paul de asiwò me. Nous te confions ton serviteur, Noumonvi Dodji Paul. Ɖoɖo ɖe sia ɖe ke futɔ ɖo le gbɔgbɔme kple ŋutilã me. Tout plan spirituel physique de l'ennemi Ɖe ekplu ya ŋutia. contre cette coupe. Gbã ye be ɖoɖo keke. Brise tous ses plans. Mi do gbe ɖa kple atsekpakpa lo. Priez avec autorité. Ɖoɖo ɖe sia ɖe. Tous les plans ou projets Ye wòɖo ɖe ekplu ya ŋuti. Qu'il a formés contre cette coupe. Eyi zãm nèle tsɔ le wɔ nyuie na Que tu amegbetɔ. utilises pour faire du bien à l'humanité. Gbɔgbɔme kple ŋutilã me. Spirituellement et physiquement. Kaka woabe ɖoɖo keke. Détruis le projet. Gbɔgbɔme kple ŋutilã me. Spirituellement et physiquement. Yehowa Mawu. Éternel Dieu. Nyateƒetɔ nènye. Tu es un Dieu de vérité. Anukwaritɔ nènye. Un Dieu de franchise. Edziɖula nènye. Tu es un Dieu vainqueur. Aʋawɔla nènye. Un Dieu de combat. Nukunu be aƒetɔ nènye. Le Seigneur de miracles. Ɖu dzi le dɔ katã me. Donne victoire dans toutes les Le dimensions. Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Ame kɔkɔ negblɔ amen. Que tous les saints veuillent dire Amen. Mitsɔ esrɔ̃a kple viawo de asiwò me migblẽ. Déclarer. Nous te confions son épouse et ses enfants. Pastɔwo, edɔwɔlawo, srɔ̃wo kple wo viwo katã, missionnairewo de asiwò me. Nous te confions les pasteurs, les missionnaires, les ouvriers, leurs épouses et leurs enfants. Kɔmite vovovowo, srɔ̃wo kple wo viwo. Les différents comités, les membres, leurs épouses et leurs enfants. Ɖoɖo ɖe sia ɖe. Tout projet. Woawɔ ɖe Mawu ƒe ame ŋuti wòagblɔ woatrɔ ɖe ame yawo ŋutia. Ils seraient formés en vain contre l'homme de Dieu. Ils vont se tourner contre ces personnes. Kaka takpekpeawo gbã woabe ɖoɖo. Détruis leur réunion et détruis leur projet. Meɖe kuku mi do gbe ɖa. Priez, s'il vous plaît. S'il vous plaît, priez. Egadagabo, shegadabo. Regabababa, rekatakaba. Koborobo shendarabaya. Koshabaraba. Yembabababarabababa. Lokababo, shebaraba. Kamboborobo shenkandarabaya. Yembabababarabababa. Makamboborobo shenkambabarababe. Imborobo shenkambababababa. Oriabaraba shakabayandalaya. Mandorobo shakababa. Kaboboborobo shekambababaya. Rakatakapa. Lobasondelebayaka. Gloria kababo shebraya. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Meɖe kuku mi gblɔ amen. Veuillez dire Amen, s'il vous plaît. Meɖe kuku míagado gbe ɖa agagblɔ be Yehowa. Nous allons encore prier. Pour cela, disons Éternel. Eto yi dzi nèle wɔ nyuie na mí lea. Le camp dans lequel tu nous fais du bien. Hiahiã yiwo katã nye to ya dzi be hiahiãwoa. Tous les besoins de ce camp. Le gbɔgbɔme kple ŋutilã mea. En esprit et sur le plan physique. Esɔ gbe la na nuɖoɖo nɛ. Tu es prêt à pourvoir à ses besoins. Bene mía viwo míva míabe dzi nagadze eme woe ya. Afin qu'on soit plus dans l'aisance si on vient. Yehowa wɔe. Éternel, pourvois Nu sia nu nye hiahiã le gbɔgbɔme kple ŋutilã me na to ya dzia. Le physique de ce camp. Esɔ gbe la na nuɖoɖo nɛ. Tu es prêt à donner la solution. Meɖe kuku mi do gbe ɖa. Priez, s'il vous plaît. Meɖe kuku mi do gbe ɖa. Priez, s'il vous plaît. Meɖe kuku mi do gbe ɖa. Priez, s'il vous plaît. Meɖe kuku mi do gbe ɖa. Priez, s'il vous plaît. Hiahiã ɖe sia ɖe. Tous les besoins. Gbɔgbɔme kple ŋutilã me. Sur le plan spirituel et physique. Na eto ya dzi. Pour ce camp. Yehowa, Éternel, esɔgbe awɔe tu es prêt à pourvoir à ces le besoins. Yesu ƒe ŋkɔ me. Dans le nom de Jésus. Meɖe kuku mi gblɔ amen. Veuillez dire Amen. Medi be nagblɔ nyati ya be Déclare ces paroles. Yehowa game su Éternel, l'heure a sonné. be naɖe wò Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye ɖe go. Que tu révèles ta justice. Naɖe wò nyateƒe ɖe go. Que tu révèles ta vérité. Eya ta Yehowa Pour cette raison, ɖe wò Éternel, dzɔdzɔenyenye ɖe go. révèle ta justice. Xixe ya lala wò Le nyateƒe. monde attend ta vérité. Ɖe nyateƒe ɖe go. Révèle la vérité. Anukwaretɔnyenye o. La franchise en toi. Ŋusẽ si le asiwò. La puissance que tu as. Wò Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye. Ta justice, oh Dieu. Xixe ya nɔ te kpɔe. Le monde espère en ce. Le to ya dzi ƒe nya me. Je parle de ce camp. Yehowa. Éternel. Le to ya dzi ƒe nya mea. Dans les sujets de ce camp. Yehowa Mawu. Éternel est Dieu. Ɖe wò dzɔdzɔenyenye ɖe go. Révèle ta justice. Ɖe fia be yenye Mawu nyateƒetɔ. Révèle que tu es un Dieu de vérité. Anukwaretɔ ɖenye. Un Dieu de franchise. Tu Xixe ya nɔ te kpɔ Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye. veut voir ta justice. Xixe ya nɔ te kpɔ Mawu ƒe Le nyateƒetɔnyenye. monde veut voir ta vérité. Ɖe wò anukwaretɔnyenye ɖe go. Révèle ta franchise. Ame yi nenye. Celui que tu es. Dzɔdzɔenyenye si le mewò. La justice en toi. Anukwaretɔnyenye si le mewò. La franchise en toi. Ame trɔ. Tu n'as pas changé. Yehowa Mawu. Éternel est Dieu. Ɖe wò nyateƒe ɖe go. Révèle ta vérité. Mikpe ɖe ŋuti miagblɔ be Yehowa. Aidez-moi à dire Éternel. Xixe ya lala wò dzɔdzɔenyenye. Le monde attend ta justice. Xixe ya lala wò nyateƒe. Le monde attend ta vérité. Ɖe ɖe go. Ɖe ɖe go. Révèle-les. Révèle-les. Ɖe ɖe go. Révèle-les. Ɖe dzɔdzɔenyenye wo ɖe go. Manifeste ta justice. Ɖe wò nyateƒe ɖe go. Manifeste ta vérité. Fia be Mawu anukwaretɔ yenye. Révèle que tu es un Dieu de vérité. Ɖe fia be ye ŋuti kɔ. Révèle que tu es saint. Ɖe fia be ame dzɔdzɔ yenye. Révèle que tu es un Dieu juste. Ɖe fia be Mawu si ɖea nu ɣaɣlawo ɖe go yenye. Révèle que tu es un Dieu qui expose les secrets. Yehowa ɖe wò dzɔdzɔenyenye ɖe go. Éternel, révèle ta justice. Na xixe ya nenya wò nyateƒe. Fais savoir le monde ta vérité. Dukɔwo lala wò nyateƒe. Les nations attendent ta vérité. Wɔe Fais-le. le wò nuwɔwɔwo katã be agbe me. Fais-le dans la vie de toutes tes créatures. Amen. Veuillons tous dire Amen. Medo gbe ɖa fifi lae. Je prie maintenant, Papa, Père, metsɔ nye ame ti zãm nèle. je te confie, moi, celui que tu utilises. Esrɔ̃nye kple vinyewo. Mon épouse, mes enfants, Sɔfowo, les pasteurs, missionnaires wo srɔ̃wo kple les wo viwo. missionnaires, les partenaires des Edɔwɔlawo, les comité ouvriers, vovovowo srɔ̃wo kple wo les viwo. différents comités, leurs époux, épousent leurs enfants. Ame sia ame va na to ya Alors dzi. pour quiconque vient dans ce Wo camp, srɔ̃wo kple wo viwo. le partenaire de vie, leur enfant. Ame yiwo dona gbe ɖa ɖe mía ta. Alors pour les intercesseurs de ce ministère Kple ame yiwo dona ŋusẽ dɔ ya. et pour ceux-là qui encouragent ce ministère Kpakple woƒe ŋutete. avec leur bien. Yehowa Mawu. Éternel Dieu, Medo gbe ɖa fifi la. je prie maintenant, Yehowa. Éternel, Mele gbe dom ɖa be ɖe. je prie à ce que Kpɔ wo katã ta. tu veilles sur chacun d'eux. Elabe ame aɖe le to ya dzi va ma. Parce que quelqu'un qui a l'habitude de venir en ce camp, Wo wole ada fiam nɛ. alors on lui lance des défis. Eye nu sia nu yi ke gblɔm wolea. Et tout ce qu'on dit, Ne dzɔ ɖe dzi nyateƒea woagblɔ be aha. alors si cela se passe dans sa vie, ils diront Ah oui. Ɛɛ toa dzi yilawoe ma. Alors voilà ceux-là qui fréquentent ce camp. Nu siwo le mɔ kpɔm na. Alors ceux à quoi ils s'attendent, Ma mava me. cela ne s'accomplira pas. Le eto yi kpɔm wole na to ya dzia. Et le rabaissement de ce camp auquel ils s'attendent, Eye wo dzɔdzɔenyenye akɔ to ya dzi ɖe dzi. plutôt ta justice va élever ce camp. Elabe mese le wo nya me be. Car j'ai écouté dans ta parole, Ame dzɔdzɔwo be zo ade dzi. les cornes des justes s'élèveront Abe to be agbãgbãtɔ. comme celles du buffle. Yehowa ne va me nenema. Éternel, ainsi soit-il. Yesu ne va me nenema. Jésus, ainsi soit-il. Ebe dzideƒo si le mía se be ne mi bia nu ɖe wɔnɛ. Tu nous as dit dans la parole, l'assurance que nous avons est que quand on te demande quelque chose, tu le Nu fais. sia nu yi hiã na to ya dzia. Alors tout ce dont ce camp a besoin, Ale ne le wɔ nyuie na amewoa. tel tu fais du bien aux personnes, Wɔe na to ya dzi. fais du bien à ce camp aussi. Wɔe na to ya dzi. Fais du bien à ce camp Be ne aussi. viwo va. Et que lorsque viendront tes enfants, Woabe dzi nadze eme. qu'ils soient à l'aise. Ame kɔkɔewo katã ne gblɔ Que amen. tous les saints. Vêtir. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen, Azɔ amen. sɔ samasama wa. Alors, prends ta somme de convocation, s'il te plaît. Leke wowɔna samasama? Alors, comment faisons-nous la convocation? Eka ame yeye yiwo meva kpɔ. Alors, ceci concerne ceux-là qui ne sont jamais venus et sont là pour leur première fois. Atsɔ ga ɖe ke nyɔ le me o. Alors, tu vas prendre une somme d'argent inspirée en toi. Ado gbe ɖa be same be futɔ na Yesu. Et tu vas prier sur la somme en disant, je convoque mes ennemis à Jésus. Gbeɖekewo ne tsɔ ga wo menana nyi o atsi te. Alors, s'il te plaît, lorsque tu vas prendre la somme d'argent, ne reste pas assis, lève-toi. Atɔ gbedodo ɖa dzi. Et là, debout, tu vas commencer par prier. Etsɔ ga vɔa do gbe ɖa be same be futɔ na Yesu. Lorsque tu vas prendre la somme d'argent et étant debout, tu vas dire, je convoque mes ennemis à Jésus. Ame yiwo ɖu fɛ ɖe wo be yewo ma tu fɛ na wo. Alors ceux qui te doivent, mais ne veulent pas te payer ce qu'ils te doivent, Samawo na Yesu. Convoque-les aussi à Jésus. Yeah. Mi le nya ɖe wɔm. Alors vous êtes en un sujet. Wotsɔ nya ɖe ŋuti wo vɔa. Enyawo dzɔ gake ame mele asi oa. Wole dza te wo ɖe to. Sama na Yesu. L'affaire contre toi, ce sont de fausses accusations et allégations. Tu as raison, mais ils veulent te faire accuser à tort. Convoque ces personnes à Jésus. Meɖe kuku ne mele dɔ lém oa, mi tsi te. Mebe mi katã míatsi te. Si tu n'es pas malade, lève-toi parce que j'ai dit à ce qu'on soit tous debout. Ne tsɔ samasama wa tsi te. Alors si tu as ta somme de convocation, lève-toi, s'il te plaît. Ame yiwo le ku dzi na esrɔ̃, eviwo, wo ŋutɔ, edɔwo, be gbegblẽ dzi ma, samawo na Yesu. Ceux qui veulent ta mort, la mort de ton partenaire de vie, la mort de tes enfants, la destruction de ton travail et tes activités, convoque-les à Jésus. Wole wo ŋukpe dzi. Ils veulent sur toi la honte. Do gbe ɖa na sama na Yesu. Bien-aimé, prie et convoque-les à Jésus. Meɖe kuku sama le gbedodoɖa me. S'il vous plaît, convoquez-les à Jésus dans la prière. Mawu menye ame agbetɔ. Dieu n'est pas un homme Ame ɖe ɖa be kpɔe. Afin que quelqu'un aille le voir, le soudoyer Awɔ affaire to edzi. Et faire une affaire sur lui, Ye par wa lui, ye wòatrɔ kodzoa. Et le soudoyer pour qu'il étrange l'affaire. Mawu mewɔ kpɔ mawɔ gbeɖe o. Dieu n'a jamais été soudoyé et il ne sera pas soudoyé aussi. Aɖo kodzo dzɔdzɔe na o. Il rendra une justice juste. Ame yayrawo mi gbɔ amen. Personne bénie, veuillez dire Amen. Ega yi alɔ yi netsɔ sama Alors- kɔ asi wa yi dzi na gbɔ be mesama nye futɔ na Yesu. Lève la main de la convocation et dis, je convoque mes ennemis à Jésus. Zi evelia ke mesama nye futɔ na Yesu. Pour la deuxième fois, je convoque mes ennemis à Jésus. Zi etɔ̃lia mesama nye futɔwo katã na Yesu. Pour la troisième fois, je convoque tous mes ennemis à Jésus. Evɔ mi va wɔ samasama. Alors venez faire la convocation, s'il vous plaît. Meyina ɖe aʋa. Meyina Aʋawɔla nye metsi aʋa gbɔ. Ye aʋawɔla ole. Anye Yesu. Meyina ɖe. Aʋawɔla aʋawɔla Meyina ɖe aʋa. Aʋagbedzi. Aʋawɔla o, aʋa. Amen. On dit Amen. Ame yi ke mese ha be nyatsia gɔmea ne kɔ asi dzi míakpɔ. Alors, qui sont ceux-là Ame yiwo qui ne- mese ha qui ne be nyatsia me o, comprennent pas? womenye o, womese nyatsia gɔme o. Alors, Migba wɔ ŋukpe wo ɖe kɔ asi dzi míakpɔe. Vous ne connaissez pas le cantique et vous ne maîtrisez pas non plus les mots du cantique. Levez les mains que je vois. Enya yi gblɔm wole le hamea, ha be nyatsiwoa, Voici donc womenye les o. mots du cantique que tu ne connais pas. Ɖewohĩ wotsɛ wole gblɔ nya ɖe, Ok, vɔa peut-être que toi, nu nyi ke ye wole gblɔa ye nye tutututu Ah, yo. tu es en train de fabriquer quelque chose et ce n'est pas, ce ne sont pas les bons mots que tu places. Amen. Amen. Wobe aʋawɔla ye menye na nye dukɔwo. Aʋawɔla ye menye na nye dukɔwo. Je suis un guerrier pour mon peuple. Ke ma nakpɔ be yele gblɔ nya busa ye. Hein? Alors tu te rends compte maintenant Ame que kawoe tu va dis kpɔ autre be chose. yewo le gblɔ nya busa ne kɔ asi dzi Ils sont ceux-là míakpɔ. qui se Ŋgba wɔ rendent ŋukpe wo la. Pas de honte. Hein? Wodzo gbe be makɔ ale dzi vɔ le gblɔ nya busa. Meyina ɖe aʋa. Je vais sur le champ de bataille. Nye metsi aʋa. Ebe yemetsi aʋa kpɔ. Yeyina ɖe aʋa. Yemetsi aʋa kpɔ. Je vais sur le champ de bataille. Je suis invincible. Aʋawɔla ye menye na nye dukɔwo. Yehowa ye le gbɔgblɔ be ɖe. Voilà l'Éternel qui dit Yeyina ɖe aʋa. qu'il va sur le champ de bataille. Yemetsi aʋa kpɔ. Il est invincible. Aʋawɔla ye nye Il est un guerrier na yebe dukɔwo. pour son peuple. Nyatia ye ma. Voilà les mots du cantique. Aʋawɔla ye menye ye menye na nye dukɔwo. Mebe aʋawɔ awɔ ye menye na nye du. Meyina ɖe meyina ɖe Aʋa. Nye metsi aʋa kpɔ o. Nye metsi aʋa kpɔ o. Aʋawɔla o, aʋawɔla. Awɔ ye na nye Dukɔwo. Meyina ɖe Meyina ɖe aʋa. Aʋawɔla ye Yemetsi aʋa kpɔ o. Aʋawɔla o, aʋa. Aʋawɔla. Oh, Menye na nye dukɔwo. Amen. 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 Ame fofo ɖe tso Wahala be nutome. Un ancien qui vient de la zone de Wahala Eye edena agble gã ɖe. et il a l'habitude de cultiver sur de vastes espaces. Ali va le do nuƒo ne petɔ ŋgba wɔ dɔ kpɔ. Durant 3 ans, il a traîné un mal de hanche qui l'a bloqué. Il ne va que plus à ses activités Eyi champêtres. kɔdzi amatɔ Il est allé dans cinq différents hôpitaux bɔ dɔyɔyɔ mele va o. sans avoir la guérison. To va toa dzi. Il est venu dans le camp. Meɖo ŋutsitsidɔ nɛ. Alors, je l'ai soumis à un programme de jeûne et prière. Tsitsidɔ ŋkeke amandrɛ. 7 jours de jeûne et prière. Ele wu enu si gbe egbe fi ɖe aleke. Alors, il finissait donc les 7 jours qui tombaient sur un vendredi comme ceci. Ewɔ ŋkeke tɔn le ŋutsitsidɔ me kpɔa ali be dɔa evɔ nɛ. À 3 jours, il avait 3 jours de jeûne sur les 7 et le troisième jour, il fut guéri du mal de hanche. Mi ɖo tom. Écoutez-moi. Ye. Eva va me bena míwɔ samasama ŋdɔ leke. Alors, il s'est fait que une matinée comme ceci, nous avons fait la convocation. Ye eha sama be ame yi le dzɔsoƒe na dɔ ya, Mawu ne wɔ aʋa na ye. Lui aussi a convoqué, a dit que Dieu combatte pour lui, ou que Dieu combatte celui qui est à la source de sa maladie. Ye enumakea Aussitôt, dziƒo yi aʋagbedzi. le ciel est allé sur le champ de bataille. Amea le woabe tsɔtsi me. Le concerné se trouve dans la même église. Eye ame ma enye atavia be srɔ̃. Et la concernée, c'est l'épouse de son oncle. Eye be ewɔna dɔ sugbɔ ta eglia li ne le gbɔgbɔ me be eya magba le kodzoe kaka la ku o. Alors, c'est elle qui l'a frappé de ce mal de hanche. Pourquoi? Parce qu'il travaille trop. Et donc, avec ce mal de hanche, le monsieur ne peut plus travailler. Yewo tsɔe jusqu'à la fin de azegbedzi ses jours. woglia li nɛ. Et ils l'ont amené dans la réunion sorcellerique et l'ont attaqué avec ce mal de hanche. Eye mi sama le fi ya be dziƒo ne va wɔ aʋa si gbe leke mi le gblɔ be meyina aʋa ye wotsina aʋa medana dadagbo oa eva yi ƒo nyɔnua nyɔnua yi anyigba to aƒa dzi kaka amewo va bɔ wova do ame ɖo ɖa pastor yi ke kpɔna wo dzi le fi ma ye nyɔnua ʋu eme be ame ya leke ke kua eye wi ame ya leke ke kua eye wi be hame fofoa la eye glia li nɛ be eya magawɔ dɔ kaka la ku o vɔ be ele gbedoɖaƒe ɖaa ye be mawu dɔlawo va ƒoe. My goodness. Amen. Amen. Alléluia. Et alors, en ce jour, nous avons convoqué, comme nous l'avons fait, nous avons dit, Seigneur, va combattre ceux qui sont à la base de nos différentes malheurs. Toi qui vas au combat, tu es invincible, tu ne rates jamais ta cible. Le monsieur aussi a convoqué et le Seigneur est allé sur le champ de bataille et il a frappé donc cette dernière-là. Et elle était obligée de faire donc la confession totale. Et ceux-là qui étaient donc ses proies, elle était obligée de citer ces différentes personnes. Egblɔ wo. Elle a tout dit ye wogblɔ na pastor be et a dit au pasteur vɔa mawu dɔlawo ƒoe ye ŋgba dza na gbe. Que à cause de ce monsieur qui est resté dans le camp et qui a prié, et les gens l'ont frappé, là il ne peut plus rester en vie. Oh, amen. Amen. Ame ya dzo le gbedoɖaƒea mi wɔna zãmetoto le vendredi kpana samedi fɔfɔ me eya samedi be ɖa xome kpoa amewo gbɔ le fi ma eva ke ɖe nua me ŋke le dzɔ ma wobe wobe wova yi do gbe ɖa le todzi ke wosama ye nu ɖe le dzɔ le aƒea me nyɔnua emia nu kpoo. Alléluia. Eya ta nu yi nèwɔ ya fifia aʋa ɖe dzɔ le aƒewò me. Amen. Il y a un combat déclenché dans ta maison. Enu yi nèwɔ ya aʋa ɖe dzɔ le aƒewò me. À cause de la convocation faite, il y a un combat déclenché dans ta maison. Ele dza va yi kpɔ ɖaseɖiɖia. Tu iras voir le témoignage. Ele dza va yi kpɔ ɖaseɖiɖia. Tu iras voir le témoignage. Ame ya yrɔ ne gbɔ amen. La personne bénie déclare Amen. Meɖe kuku míanɔ anyi. Ayons nous asseoir. Nɔvinye ŋda akpe nɔ eo ke kpɔ video ya kaka wu enua, ye ŋdi be maka ɖo dzi nɔ be ŋɖe trɔ le agbeo me kpata. O nya nuke o la wɔ na ma? Ne ŋkpɔ s'abonner ne chaîne yewoa, o la s'abonner, o la liker, o la partager. To ebe wɔwɔ mea ɖe, partage be wɔwɔ mea, ela be dze ame ɖe gbɔ ke la trɔ ŋɖe le amea be agbe me. Mawu sɔ nu nyɔe do amesiame ƒe agbe me. Vɔa nu ɖeka ke dzɔnae nyi be gbɔgbɔ vɔ̃ewo, azetɔwo, fiƒodewo woxena mɔ be yayra ŋgba do ŋtsilã o. Nɔvinye wo la ʋli, wo la wɔ dɔ, vɔa yayra manɔ ɖe ɖo go o. Vɔa ŋdi be mato nɔ be yayra menyi dɔ gbogbo wɔwɔ me wokpɔna yayra o. Ao, yayra enɔna ame be agbe me ye. Vɔ ne woxe mɔ ne yayra le aƒea gbɔwò mea, wo la ʋli kaka vɔa nuɖekpe manɔ trɔ. Bena ɖe, ne woxe mɔ ne yayra le aƒea gbɔwò mea, wo la ʋli vɔa nuɖekpe manɔ trɔ. Vɔa ne wodo go amisisi ɖewo tɔŋgbe, hum, be ne wodo go amisisi ɖewo tɔŋgbe, nu ke woxe mɔ na le aƒea gbɔwò me be madzɔ mave eme gbeɖe oa, wo la kpɔ be enuawo la do ŋtsilã. Nɔvinye. Ne wò dzesi mía tɔ Evangeliste Numɔvi Dodzi Paul ƒe ministère, ne wɔ dzesi vɔ alo egbe wòle dzesi eya be mato nɔ bena ɖe, ne wòe le dzesi egbea le ɖe ŋtsi, agbewò la trɔ, nyateƒe matrɔmatrɔ ye, agbewò ŋtsinya la trɔ ne wòle ɖe ministère ya ŋtsia. Vɔa wò ke dzesi xoxo ye agbewò mle trɔ oa, trɔ kpɔ agbewò me nyuie ɖe, nakpɔ ɖa be nuɖe kpɔtɔ ye la trɔ alo ye la trɔ asi so eŋuti ne yeakpɔ yayra ma. Parce que womate do Jésus est la solution, camp de prière Jésus est la solution de kpove be xa ya gbe o makpɔ yayra o. Nɔvinye ne mi le gblɔ yayra, menye be wola trɔ zu milia, millionnaire, milliardaire o, non. Vɔa Mawu le na millionnaire, milliardaire o tsã lo, ɛhɛn. Vɔa menye millionnaire, milliardaire be nya kpo mi le gblɔ. Agbe wo la kpɔ yayra, yayra ele go hamehame me. Ẽ, yayra le go hamehame me. Lãmesẽ yayra ye. Evinɔamesi yayra ye. Keŋgbe nunɔamesiwo la va kpe ɖe eŋuti. Yayra me tɔ̃ ye le mía tɔ gblɔna. Yayra me tɔ̃a, Mawu la kpɔ egbɔ be la do ŋuti na le aƒea gbo me ne wodo xa gbaku ministeria. Amlima Mawu ɖe le kpo be ye be le wɔ amlima dɔ le amewo ƒe agbe me. Ɛ̃. Vɔa zi ɖeka kea ɖe, nɔvinye Belgique-tɔ, miabe afisia wa, ɛhɛ̃, miabe afisia wa, amlima Mawua egbɔna mia gbɔ. Ele mia gbɔ afisia wa. Du 10 au 12 a, Amlima Mawua le mia gbɔ. Ela wɔ nuɖe le ame ɖe ƒe agbe me kokokoko ye tɔtrɔ ɖe la ɖe agbo me wo la ɖi ɖase. Denmark tɔ mia tsã miabe afisia gbɔna keŋ gbɔɛ Hamburg le Allemagne tɔ tsã miabe afisia la va. Vɔa Belgique tɔ tɔa ye vɛ gbe wo ne kpɔɛ numéroa le dzi fike wo da wɔ nua le leke wo la wɔ la kpɔ gome le eme wo ne yɔ numéroa. Bena ɖe ne wodo go gbaku ɖo mía tɔa, tɔtrɔ la ge ɖe aƒea gbo me, ye nu ke ŋuti wòdzo le axoe yi yovodea ɖoa, wotsɔ la kpɔ yayrawo. Ne dɔléle ɖe le la ƒo tagbã, ye yayra la nɛ ɖe aƒea gbo me. Mawu ne yra wò ke kpɔ video ya kaka wu enua. Ŋkɔ le wɔna mɔ, wò la partager la, wò la s'abonner, a partager, a liker. Mawu ne ɖu dzi nɔ, ne Kristo ne va wɔ ŋɖe le aƒea gbo me kpata. Amen. N'oubliez pas de vous abonner et de cocher votre cloche de notification.